Hika nan tarmi ah khin Gospel Ministry International timi ka hmuh. Cule Europe Bethel Prayer Group timi ka hmuh. Cule Calvary Mission Church ti pawl kha vun zoh tikah thil ah ka hmuhter mu pa nih a ka hmuhter mu vun chim to lai mu. Thluachuah timi sullam ka vun chim to lai mu. Kan rak hmet lio ah hin Laitlang ah hrinṭhanmi ka rak si ve i Laitlang ah hrinṭhannak kan rak co. Kan pale nih hin gospel timi khan rak kan chim i gospel timi kan rak theih hmasa bik. Gospel timi kan rak thei. Gospel timi zei le si tiah an rak kan chim ti lo i gospel kha vancung phanhnak tiah rak pem si. Vancung phanh bak zong rak duh tuk i vancung phanh a duh tukmi vialte gospel kan zuan hnawh hrinṭhannak kan co. Kan i fian hmasa bikmi cu Pathian fa si timi le vancung phanh ti si. Vancung phanhnak ding ah lehhmah lehhmah kha kan rak duh hoi lehhmah lehhmah kan duh ruang kham a tlau kho le tlau kho le kan rak i el ciammam i kan tha bat ning hi Laitlang kan thi dengmang kan i kan i el kan i vel hnik la phak dor zong kan i el inn zong kan i el pumhnak zong kan i el kan khua le hei hna cu zan paruk in kan i pum i 12 tiang kan i el mu vancung phan le phan lo kha a tlau kho maw tlau kho lo ti bak kha si. Zumnak ngeimi nih tlau kho lo an ti, nawl ngai duhmi nih tlau kho an ti, kan i el cikcek. I kha lio ah kan rak thei ve lo i a tlau kho timi hna kan nawl ngaih lei kal a duhmi an rak si nain an rak chim thiam ve lo i a tlau kho lo timi kha zumhnak aa fianmi an si ve nain an rak chim kho ve lo i kan rak i khat lo te kan rak ruah sual. I cucu gospel in Bawipa nih kan zaangfah i Rangoon le kan vun phanh khan ministry timi kan vun pemh hoi i gospel ministry kan ṭhangcho. Atu Europe nan phanh hnu cun international nan vun pemh ciammam i international kan phan a mak taktak. Kei te hna khuate a rak chuakmi international a thei bal lomi international nan rak dirter i ka lawm kho tuk, ka lawm kho tuk. Tar lei phanh cu foi cu foi lo mu, mino a rak phan usih law. Tulio mino nih international an kal bantuk khan lam pa in kal usih law nuam tak cu ka lam thiam ve ti lo i. Amen. Siseh Bawipa ṭha tuk. I kan hmet lio gospel in kan rak ṭhangcho i ministry kan phan. Ministry international kan rak phan. Tutan cu Bawipa na kan zaangfah. Tanglei ka vun zoh hoi i prayer group Laitlang lei kha prayer group ti kan rak thiam lo i thlacam kan rak thei i Laitlang khuazakip ah gospel a theimi hrinṭhan pawl nih thla kan rak cam i zangkhuadei a camna chun nitlak camna kei hna cu 72 hrinṭhan ah kan rak co lio ah hin zanlei paruk in pariat tiang ramlak thlacam kha hmual a ngei ti rak si kan pale nih ramlak ah thla kan cam dih kan khuami paruk in pariat. Cucu hnu an rak kan chimmi cu zan le ramlak thlacam vialte lakfa nan pawi ti sian an rak kan sik. Kan farle kha laksa lakfa rak pawimi kha Jesuh fa pawimi tampi an rak um sual i sik an rak tong, sik an rak tong. Kei zong cu ramlak ka camnak Satan nih a ka ṭhuat i meithal in thingkung cung thintum i tiap i tlai ka hna chet dengmang bung te tla aho nak cheh hnga te khua amen ti le ka ṭih fawn zoh le ka ṭih ka pawng holom ti le ka ṭih a donghnak ka celh ti lo ka vun zoh ka hmu fawn lo hnu cun amen ti lo in nak tli ina ka rak tli thlacam cun a thlacam hnu a hnu group kan i phuai i ṭih ti lo ding group an kal thlacam group mu prayer group prayer group kan ra la mai atu cu Kawlram lei kan rak phanh Malaysia kan phanh cu Bethel an rak ti Bethel prayer group Bethel kan vun pem Bethel cu ṭhawnnak ngei ti si atu cu Bawipa nih kan zangfah Europe a phanmi nih Europe nan vun tenh cu a mak taktak cang. Europe Bethel Group kum hra nan tlin lakah nan kan zaangfai nan kan sawm ve tikah kan rak phan. Atu zan ah Bawipa na kan zaangfah i Calvary Mission Church zong kha Europe ah nan tuah khawh tikah Bawipa ka lawm tuk ka ti lengmang cu. Atu zan cu ka vun chim tawn lai mu. Europe Bethel Group Prayer Group le Gospel International Ministry Bawipa na zaangfah hna mi in nan kan zaangfah i thluachuah nan kan pekmi kan vun hrim tikah tuzan ah thluachuah ka comi ka vun chim tuah lai mu. Hlan lio ah Laitlang ka kal lio ah hin rawl thlacamnak cauk kan rak chuah 2004 2004 rawl thlacam cauk kan rak chuah i kan cauk te cu kan rak thiam lo i a ṭial kan rak thiam lo Kalemyo ah khin an kan ṭial piakmi kha Kawl holh in si type tein an rak kan tuk piak i cu type tukmi cu Kalemyo khan an rak print piak tikah khan a print zia kan thiam lo i kan print mi cu hna kha hiti bawmh le kiamh khan rak thiam ti lo i a ruahnak ding kan rak cumh i cuti te cun kan kalpi. Kha kha Laitlang kan va phanh tikah Laimi nih Kawl holh si ee, Lai holh kan rel kho ee, Kawl holh si ee, kan rel kho lo ee. Laiholh in kan bawm law kan lehpiak u law an ti tikah kan pa pakhat nih keimah nih ka leh lai tiah a rak ti i cu kan pa nih cun Hakha a kan lehpiak. A kan lehpiak i cu kan pa nih a leh lio ah kan pa ka zoh i a sam a rang dih cang, a tar cang. Kum 60 hlei kan upa nih a leh i ka sinah ra lengmang i keimah sinah lengmang hi hi ka leh cang hi hi tiang ka phan cang hi catlap panga ka phan cang hi tlap sarih ka phan cang hi tlap riat ka phan cang hi tiah a catlap a lehmi paoh kha thong hnih pali Hakha kal lio cun pumnak kan tuah ka chim lengmang a mak tuk e ka lawm tuk e ka ti lengmang ka vun lim tiang cang hi ka phan cang hi hlei sarih ka phan cang hlei riat ka phan cang hi catlap a lehmi ki a rak chimmi hlei riat hlei kua rak chimmi a rak leh cu rak lehmi cu Bawipa na kan zaangfah i Laiholh kha a rak chuak ve i Kawl holh he Laiholh chuak cu a kan leh piakmi pa cu a thluachuah khan hi ni ah a fapa hi tu ka kal timi hi a fapa cu Zalian nih Zalian pa nan ti lai mu hi Zalian pa i a pa hi rak si i a pa i a rak lehmi kha ni ni ah a fapa nih tucu Europe Bethel Group thluachuah Europe pi motor ka kan kalpi meng thong thum a kan kalpi amah ka ruahnak thong thum an luan sal thei lo mu fe na ma hi nan khua cu ka phil cu SBI a chuah zong ka thiam lo mu SBRZ ka rak ti tal lio cu SBN Norway kan kalpi Norway in Sweden a kan kalpi Sweden in Finland a kan kalpi motor long te timbo ni cit pah mu Finland in Finland chak le Sweden chak le zong kan phan Finland in kan ra thlang lei Helsinki len kan ra than hoi Helsinki in Stockholm phan Stockholm in Copenhagen Copenhagen kan phan i tunan sing kan phan tikah meng thong thum kan phan pi i cucu ka van zoh tikah ca ka tialmi te ka van chim to lai mu kan rak chambau tuk mi nih khan mi tam tuk thluachuah pek timi ka thei chambau nih mi tam tuk thluachuah pek kho rih kan chambaunak zong nih hin mi tampi thluachuah pek ko hi ta timi ka van i fian chin lengmang a kan bawmtu kha thluachuah an co thluahmah kan chambaunak hmun a kan bawmtu kan chambaunak kan zaangfahtu kan chambaunak hmun a kan bawmtu vialte kha hmun kip ah thluachuah an comi ka vun hmuh i atu zong cu Denmark thong hnih pahra kan rak phanh lio ah cu rawl thlacamnak cu tlawmte kan vun remh i Rangoon ah Kawl holh te kan vun remh lai holh kha cu kan remh man ti lo kan rak phorh hoi atu zan i Gospel Ministry International kan pa le nupa inn ah kan phan i anmah nih khan an kan bawmh fakpi an rak kan bawmh i Gospel Ministry International tu ah rak dirhtu kan pa le nih an rak kan bawmh i he tiah an kan an kan bawmh i cu Kawl holh le Lai holh aa ton khawh ding in cule kan rak phorh tlawm tuk caah meitu te hna meitu cu kan photo sorok nan ti maw photo step nan ti maw Xerox nan kan bawmh i he tiah kan phawtpi tu cun ni ha Bawipa na zaangfah na Gospel Ministry International te hna tu ah Bawipa rak chuahpi i cu cu ka vun hmuh ṭhan i tutan ah Finland lei kan kalnak lei i bia an chimmi ka vun zoh lengmang te ka hmuhmi cu hi si hmuh hmasa loin thil kan rak hmuh hmasa loin thil pemh kan rak i timmi tampi kha kan rak pemh lo ti kan lungdong atu cu kan hmuh tikah kan lung a fiang a timi tampi ka ton hna i ton hmasa loin thil pemh kan rak i timi tam tuk um i kan rak pemh lo ti kan lungdong i atu cu kan vun ton tikah kan lung a fiang timi tam tuk um i can pek ta loin thil co kan duhmi tampi rak um i cang kan vun pek hnu ah kan vun comi kan vun hmuh tikah thluachuah co timi kha atu lio i cu ka fapa nih a ka chimh Zalian pa nih a ka chimh motor chungah ka chimh tikah aza na ka tei tung lampi na ka tei tung zeidah kan tei ti kei zong cu chim rak thiam tung lo a chim le rak thiam ning lo mi tam tuk ka cawm hnga thluachuah ka coter hna hnga cucu hmuh hmasa loin co kan rak duhmi timi rak chim thiam lo in ka rak um i ton hmasa lo in co kan rak duhmi ka rak co lo timi rak thei lo i can tampi pek loin kan rak i ruahchanmi tampi kan co lo ti kan lungdong timi ka rak thei lo i atu na vun chim ka lung fiang ti ka pa nangmah chimmi bak lak ko cu ti a se ka chim zong ka thei lo Bawipa ṭha tuk tutan tuzan nan sin ka dirmi hi Bawipa na ka zaangfai na zan nga dir Bawipa na ka pek ca Gospel Ministry International le Kingdom le Europe Bethel Prayer Group nanmah hruainak ah Bawipa na ka pekmi zan nga ka vun chim dingmi ah tampi Bawipa na ka zang thluachuah ka vun co le ta ka zumh. A pakhatnak 2010 a kan sawm hmasa bik Denmark nih Europe leng kan phantermi kan lawm tuk timi zong ka van chim duh ṭhan i hmai kan hnulei kum hra 15 lio i 2010 nan rak kan sawm lio ah khan Denmark nih Europe ah hmasa bik nan kan phanter tikah khan hnu ah nan kan sawm ṭhan te lai i kan i lawm tuk tiah kan chim te hna tiah kan rak ruat lengmang nain kan rak chim manh ti lo, kan chim kho ti lo. Denmark kan phanmi kha ṭha tein kan phan kho ti lo. Laklawh, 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 laklawh kan phan lengmang. Kan phan, kan i laklawh, kan phan, kan i laklawh, kan phan. Biachimnak caan ṭha kan rak ngei lo i tuzan ah 2010 nan rak kan sawmmi thluachuah nan kan cotermi kan i lawm tuk timi kha ka vun chim ṭhan duh. Cule tu pastor pa vun chim bantuk khan cui 2010 kan rak phanh lio kha atu i Calvary Mission Church kha kha lio ahcun inn dang nan rak hman lio si. Thawngṭha nan kan chimtermi vialte thluachuah kan co tuk timi ka chim duh. Tutan cun mah ngeimi biakinn ah kan rak phan kho i thluachuah nan kan hrawmmi kan i lawm tuk. Cule ka i SBM mi pastor, Khrihfa upa, Bawipa hmanmi vialte nan cung Bawipa thluachuah tlung ko seh. Atu cu biatlang ka tarmi te ka vun chim to lai mu. Tin hin chun Bawipa na ka zaangfahmi biatlang cu ka khuaruah hal keimah lila zong mu thluachuah ka co tuk. Naa thawknak Naa thawknak cu hme tuk ko hmanh sehlaw a hme tukmi kan um lengmang, kan lungdong lengmang cu mu, kan i thawk kan mu thawknak hmet kha kan celh lo taktak. Kan i thawknak a hmet lio kan rak celh lo ning le lungdongh kan i timh lengmang i kan lungdongh ding ah Bawipa nih kan zaangfah lungdongh lo ding tiah kan hruai ning le kan hria chat dengmang langmi te kan hruaimi mu. Naa thawknak cu hme hmanh sehlaw na donghnak cu a ngan tuk te lai timi kha Baibal ah kan pale nih an rak kan chim tawn i Bawipa na ka zaangfah i cu Baibal cu Job 8:7 ah khan ka vun rel tikah Job Bawipa nih thluachuah pekmi kha dusa tein ka vun pemh ve, ka pemh ve. I tutan cu Job nih a ka cawm tuk. Job Bible chung i Job ka relmi nih hin thluachuah a ka pek taktak, a ka cawm taktak, a ka cawm a ka cawm tuk. Cawmmi ka si timi te ka vun chim ṭhan duh. Tuzan in kaa thawk lai i atutan nannih Gospel Ministry International le Europe Bethel Prayer Group le atu hi ka i ka fapa mu Johan pa mu pa ceu nan kan thlap piakmi an rak an rak a rak ngaimi pawl hi ca an rak kan kuatmi ka hmuh tikah cheukhat ca rak kuami hna cu khoika nan ka kuat ti si ahcun khuaruahhar in nichuah lei Japan te hna an rak ka kuat. Japan lei kan rak ngai ee ti a ze kei ka ruahnak ah cun ka bu te ka chim lo te ka ruah i Japan an rak ngaimi Bawipa a ṭhat ding hi aw. Japan an rak ngai, amen. Zeitin nan hmu thluachuah nan co co tuk. Japan lei hna an rak ngai i Bawipa nih a chimmi nichuah lei timi kha Japan cu nichuah lei donghnak va si ve ko cang i nichuah lei an rak si. Cun an i tlak lei zong a rak ngai ee ti khoika lei in tiah ti Canada, US te hna an rak ngai. Tuzan zong US lei kan i chawn hna i kan rak ngai ee ti a ze. Cu tluk in maw Gospel Ministry International Bawipa nih a hman mu thluachuah an co. Siselaw ti. Cu hnu ah chaklei Norway chaklei, Finland chaklei, Sweden chaklei, nitlak lonak lei pawl zong Bawipa nih a ngeihter hna i Bawipa thluachuah an co men ka chimh. Thlanglei ah Australia lei, cu hnu ah Malaysia, vawleicung nichuah nitlak chaklei thlanglei tiah kan hmet kan rak chimmi cu kan co taktak cang. Kan co bak ko. Kan hmet lio cu thla an cam tikah kan nu nih thla cam ṭheumi cu na fapa hi nichuah nitlak chaklei thlanglei a hmang law tiah rak ti. Kan nu chimmi thlacam a foi ning cu ka phan taktak ti ka bat ning he mu foi lo, ka ba taktak, ka ba taktak. Ka nu ka chim i ka nu thla na cam lio ah foi te na chimmi kha tu ka phanh tikah ka ba taktak ka ti. Zeidah na ba tiah ka li. Vanlawng kan i cim lio vanlawng ci kan duh tik le nang ka ba na ti al talam na kal mu. Kan rak duh tukmi kan phanh taktak tikah kan ba mi khi cheukhat nan thei lo, kan pale nan thei lo, khuale mi nan thei lo. Ah, vanram cu vawlei cung khuazakip a kal a nuam tuk lai an ka ti. Nomh lei in kal si loin Bawipa dawtnak thluachuah co lei ka kalmi kha Bawipa ka thangṭhat. Nichuah lei, nitlak lei, chak lei, thlang lei nih tuzan ah an rak ngai timi ka vun theih tikah tuzan ah hin tuanbia pakhat te Bawipa nih a ka cawnpiakmi tete khan ka duh i tuzan cawn nili zan, cawn ninga zan, zarhte zan nithum, hmaizarh cawn ni khat, cawn ni hnih, ni hnih, ninga chungah ka vun chim lai i hihi kan pale cheukhat nih Laitlang kong chim tiah nan rak ruah lai. Laitlang kong chim zong si lo mu. Kan pale cheukhat nih mu hihi a chim hnawhchanmi si lai, hi a chim hnawhchan si lai nan rak ka ti lai. Kha vialte kha Baibal ah ka hmuhmi te kha ka vun chim lai i kan vun i tong dih ko lai. Khuaruahhar kan i tong lai i kan i ton tikah. Biahal an ka an ka chim lengmang bia an ka hal lengmang mi cu kan pale nih siapa Laimi hi Zeiruang ah dah timi kha an ka hal lengmang biafang hmanmi kha. Laimi hi zeiruang ah dah tiah an ka halmi an pekhatnak Laimi hi zeiruang dah kan rem lo tiah an ka ti kei nih Laimi vialte remnak cu ho na tuah kho hnga tiah ka hal nai ziah Khrihfa kan si lo ma Oh amen hallelujah Khrihfa si ruang i rem a si ahcun Pathian he i chon ruangah Pathian he kan i chon lo ma ti amen Pathian he i chon kan rem a si ahcun ka ti hna Bible ca kan rel piak hna le mu ti Kain le Abel cu Bawipa nih a chawnh hna ni that Kain nih Abel kha a thah i ahodah Bawipa nih a chawnh a thattu pa Kain a chawnh khuaruahhar Bawipa chawnh ruangah i rem si lo i rem zong si lo Bawipa chawnh ruangah thluachuah co zong si lo Bawipa chawnh ruangah thluachuah co zong si lo Bawipa chawnh ruangah i rem zong si lo Bawipa chawnh ruangah daihnak tuah si lo ee a sia zei ruangah Bawipa nawl ngai lo lawng ah Bawipa nih nawl ngai lomi zong a chawnh hna i nawl a ngaimi zong a chawnh hna. Nawl a ngai lomi a chawnhmi hna cu chiatsernak nan ton lai hih tiah a ti hna i nawl ngaimi a chawnhmi hna cu thluachuah nan co lai hih tiah a chimh hna i Bawipa nih nawl ngaimi a chawnh tikah khin thluachuah na co lai, thluachuah na co lai ti hmanh thluachuah kan pek, thluachuah kan pek. Nawl ngai lomi a chawnh ahcun chiatsernak na ton cang lai hi, chiatsernak na ton cang lai hi tiah warning a pek i an ton hnu hmanh ah khan Bawipa nih zeiti i ngaichih kan khamh khawh rih tiah warning a pek rih. Cu hnu an i ngaichih lo te zeiti Bawipa nih kan khamh kho ti lo a ti bal lo. Na cei tuk maw tiah bia hal lengmang. Nawl ngai lo na Bawipa chawnh ah hin na cei tuk maw, na ba tuk maw, na tha ba maw kha kan khamh kho lo ti lo. Nawl ngaimi cu na cei tuk maw ti hmang lo. Thluachuah kan pek ti bak si. Ya tuzan ah thluachuah timi biafang ka vun i put lai i ni Laimi thluachuah kan co maw tiah an ka hal lengmang. Voikhatnak cu kan i rem lo ti si. Thluachuah kan co maw tiah an ka hal kei nih thluachuah timi sullam a pemhmi nih an co. Thluachuah tulmi sullam a pemh lomi nih an co kho lo. A si ah thluachuah sullam cu a si tiah an ka hal i tuzan ah kha kha hmasa bik van i thawk to lai mu. Bawipa Jesuh nih hin vancung pennak a chim lengmang tikah hin mi tampi nih vancung pennak hi an duh tuk nain an lut kho lo, an hmu lo. Zeiruangah ti si ahcun Bawipa nih vancung pennak cu ti aa lettalam e. Mirang holh ahcun the kingdom of God is an upside down kingdom ti vancung pennak cu aa lettalam. Zeitindah aa lettalam ti an hal tikah Israel miphun nih an theithiam lo i Israel miphun pahlei nih Bawipa na thim hna i Bawipa Jesuh nih zultu pahlei nih ka Israel miphun bak a simi an si pahlei nih. Zultu pahlei nih Israel miphun Bawipa na thim hna i cu pahlei nih cu vancung pennak kha Bawipa na chimh hna i ni 1000 le ni 200 le ni 90 Hlan lio ah cun ka rak thei ve lo i kum thum le cheu ka rak ti lengmang kha Bible siang ah kan cawnmi si. Bible siang saya te nih hin kum thum le cheu an ti lengmang i Bible chungah kum thum le cheu timi um lo 1290 timi um. Ni 1000 le ni 200 le ni 90 a chim hna i Israel mi miphun 12 hruaitu dingah Bawipa nih zultu 12 thimmi khi an pemh kho lo. Israel lungput in vancung pennak pemh kho lo. Zultu 12 nih Bawipa bia kha ni 1000 le ni 200 le ni 90 an ngai i an pemh bak lo. An pemh lo. Cu an pemh lo ruang Bawipa Jesuh vailamtah biakam thar a ser i biakam thar ser hnu ah a tho ṭhan i pa sinah siangpahrang va lak dingah a kal lai tiah 12 nih bia an hal. Bawipa, atu na kan cawnpiakmi vialte hi Israel pennak man dirh ṭhan lai tiah an hal. Bawipa a laklawh dih lai ka ti. Khuaruahhar in mu. Israel mi nih hin vancung pennak hi an pem kho lo. Israel pennak lawng khan zuan hnawh. Israel pennak cu a dong cang e tiah Bawipa a ti len zong ah khan thei kho lo. Zeiruangah Israel pennak le vancung pennak aa dannak kha Bawipa chim kan thei kho lo. Vancung pennak cu ti aa let talam e. Tutan ah Laimi kan pa le nih Laimi thluachuah kan co maw tiah ka hal ka zen ka timi cu biaknak lei i Bawipa cawnpiaknak a pemmi hna nih hin vancung pennak an pemh kho lo. Zeiruangah biaknak lei nih hin Israel pennak chungin mi biakam hlun nih an pemh lo bantuk an i harh ve. Zeiruang dah kan i harh tiah an ka hal ti ka chim cu hi si. Vancung pennak cu Jesuh nih a chimmi cu a sangmi dawi u ti loin a niam bikmi va zoh u ti si. Biaknak lei le Israel pawl cu a sangmi an dawi. Vancung pennak nih timi cu Israel mi le biaknak lei nih cun mifim kan dawi, mithiam kan dawi, mirum kan dawi, thluachuah cawngmi kan dawi. Vancung pennak cu si lo mihrut a dawi, sifak a dawi, ngakṭah a dawi, nuhmei a dawi, thluachuah a dawi. Khuaruahhar si. Ka luh tikah a foi ning he mak. Vancung pennak cu a foimi vawlei cung um lo sinain kan nih kan biaknak le vancung pennak cu a harmi zei hmanh lo te kan ti. A har lei kan dawi. Zei ruang dah a har lei kan dawi? Nawlngai sullam pemh lo ruangah vancung pennak kha a har lei kan dawi ti si. Kan tunai hlan kan sak pengmi thluachuah ka co tak. Hlan rak kan cu a sung bik dawt a sung bik Pathian dawtnak ka hngal lo ee. Thihnak tiva tan hlan ah A sung bik Pathian dawtnak ka hngal lo zeiruangah thihnak tiva tan hlan ah kha tutan ka van chim rial mu. Korea Bawipa na ka zangfah Korea ka va kal tikah hin Korea Bawipa vancung pennak lutmi ka va ton tik hna ah khin vancung pennak lutmi Korea mi ka hmuhmi hna cu keimah i ka fale ten lo ka nau le ten lo tang an dor ning le Bawipa an pem ning hi khuaruahhar si. Hiti zoh an ngakchia ten lo. Jesuh ci ngakchia te ko lo. Cu tikah khuaruahhar tuk i Korea pawl kha ka chawnh ting na khuaruahhar tuk i eh mihrut pen si ko hi. San hi pa hi a fim hnga maw? Zeihmanh thei la lo a um tuning ka zong mihrut pe lo ka timi pawl kha vancung ah pennak a rak lutmi pa le an rak si ka rak thei lo i Korea ka va phan thluachuah a comi ka va hmuh tikah kei zong a lau in ka lau ve ka lau taktak. Zeitin ah thluachuah nan co khawh tiah ka hal tikah rawl ni 40 kan ul Bible ca voi thum kan rel ti bak si. Cucu ka chim duhmi cu Bible ca rel khomi ka ti duhnak si loin rawl a ul khomi ka ti duhnak si loin vancung pennak luh ah khan hnulei thon hnulei kir an thiam ti lo ka ti duhnak. Vancung pennak van pemh hnin cun hnulei in kir kho ti lo. Bible ca kha an rel lama voi ka voi hra voi 20 30 40 na kal lengmang i hnulei kir an thiam ti lo i voi thong khat an phan voi zanga an phan. Ka hawipa nih zei ti ka pi cu voi zanga phan ai tiah ka ti. Ka hawipa kha na lih lai tiah ka ti. Ah ka lih lo ee. Kan nih Bawipa dah kan zaangfah lih chim kan i tim ti lo ee. Biatak chim kan i tim cang ee. Laimi nih na lih lai ka timi kha Korea ban kan lih chim kan i tim ti lo ee ti. Ka Peter nih voi zanga rel timi kha na lih lai Laimi cu na lih lai ti kan ṭhawng tuk cu mu. Laitlang zong ka rak hman lengmang mi kan i ziak tukmi si mu na lih ko lai ti bak si ko. Bia ṭha tein chim ah lih ko lai. Ti si cu lih kan i tim ti lo ee a ka ti aw si tak. Korea lei in ka rak pehmi vancung pennak cu Laimi nih mihrut kan timi pawl ta rak si. Hruh bak si ko. Hruh bak si ko. An pastor nawl an ngaimi hna ka hmuh hna i mihrut nawl na hrut ko lo maw ka ti nai. Hruh a si lo e, thluachuah a si an ti ai. Mihrut thluachuah cu za foi lo. Khua zong ruah pah hau ka ti. Khua kan ruat ko ve an ti. Na ruat ṭung lo. Na pastor ṭha lo pa pin nawl na ngai ko hi ti. Khua ka ruah ca pe nawl ca ka ngai cu ti soi. Zia khua na ruah na pastor pa santlai lo mi na thei lo maw ti. Dai te nung. Mah pastor santlai lo mi na hmuhmi kha thluachuah si. Na ngaihthiam dingmi si, nawl na ngai dingmi si. Kei cu Kawlram ah ka pastor pawl santlai lo mi cu a nawl ka ngai bak lo. Bank hmanh ka duh hna. Mu. Cawnpiak hmanh ka duh hna. Bawipa nih na cungah chiahmi nawl na ngei lo, ho nawl na ngai lai ti si Korea pawl nih. A ze. Ka van i ruat ṭhan i ka hmet tein hrin ṭhan ka rak co hnu ah 1974 hrin ṭhan ka rak co i 94 ah Korea ka phan. Kum 24 ka rak hnu ah kum 24 ka hrin ṭhanmi cu mi nautat le mi zawmtai le mi serhsat tam tuk ka rak thiam. Hrin ṭhan pa nih khan ka hrin ṭhan hnu ah hrin ṭhan lai lo ka timi vialte hell ah ka kuat dih hna an cazin ten mu. Hell kuat in cazin ka rel hmanh ah tam tuk cang. Pastor hell ka kuatmi le Khrihfa upa hell ka kuatmi an tam tuk. Ka tam tuk. Kei hrin ṭhan kha sualnak kawl hrin te tu ci hrin ṭhan ka rak si te ko. Biaceihtu pa bak Jesuh hmunhma kaa lak i kan pastor vialte hell ah ka kuat hna. Kan Khrihfa upa vialte hell ka kuat hna vancung phan ka zum lo ti chiri. Khati kan ka rak kal i kum 24 ka rak kal. Korea ka va phanh tikah cun Nemmam cu a letter men rak kal. Kha na kalmi kha Bawipa na ka zaangfai ka vun cawn ti Bible hi Bawipa na ka zang tu ka rel ve cang. Tu Bible ka relmi hi mak tu tan hi Bawipa ka dawt tukmi cu ka khuaruam reng na ka Bible ka philh ta. Thawngtha chim ne kalmi Bible ta philh timi cu nam tong philh he lo ko cu mu. Reng ka cu bawi cung ma ka Bible ka philh ta i ka rak i thu vanlawng cung ka kai lai ka theih. Cucu pastor pakhat si caah cun vak gian hnawh i va lak bak ding si mu. Ka va lak lo hmanh ah kan fung set i rak ka pe u ti ding si. Sin nan Bawipa ka hal ka pa zeirong ka philh tak timi ka theih. Curuang na nawl ka ngai lai. Bible lo bang kal lai na ka cawnpiak lai ka ti. Ka theih ko ka cawn lai ka ti. Bible lon tu ka ra. Europe bak thla thum chung Bible lon ka ra ko hi nan ka theih lai ka cei ko ning ka ti ve. Bawipa na ka zaangfai Hakha Bible a ka pek. Hi kan Hakha Bible Bawipa na ka pek tu Hakha Bible tu ka rin. Ka rin cu tu hi hika ka um chung ka rin ti kho lai lo reng ka phan ka rin da Lai Bible ka rel bal lo mi kha Bawipa na ka zaangfai a ka relter. Atu hi ka rin cuahmah lio si. Ka vun rin cuahmah tikah cun Mirang Bible ka rak relmi vialte chungin Bawipa nih Lai Bible rel ka rak mi tu Bible dah ka vun rel te Lai Bible rel a va nuam ning ka khuaruahhar. Lai Bible rel rak nuam tuk ce ka pa Lai Bible ka rel bal lo ya nuam lo ta ka rak nuam tuk ita mak tuk ita hello ka vun rel kha. Tutan Lai Bible ka rel hnu Bawipa nak cawn peng cu hi si. Khuaruahhar ka ton mi mu ka han. Bawipa nih Lai Bible vun rel ter i chanrelnak ka rel. Siangpahrang ukhatnak, Samuel ukhatnak, ukhnihnak, chanrelnak ukhatnak, ukhnihnak, cule siangpahrang ukhatnak, ukhnihnak, Isaiah ka vun rel. Cu hnu ah tu ka vun rel thluahmah si, Bawipa a ka chimmi pawl. Tutan nan sin ka rak phanh Bawipa nih dah ka cawnpiak ti si ahcun thluachuah comi hna kha a ka hmuhter. I tutan Bawipa kan zaangfai Europe ka va kal tikah cun hlanlio kum 20 le kum nga kum 30 Philippines sianginn rak kai lio Korea pawl bia kan ruahmi kha tucu ka phan cuahmah cang. Phan cuahmah cang. 1992 ah Philippines nih sawm rawl ka ul dih hnu ah Korea pawl ka hoi le bia kan i ruah i Korea pawl nan ka chimmi cu kannih Korea cu ti rawl a ulmi kan tam tuk nain rawl ni 40 ulmi kan tam tuk i rawl ni 40 ul i a thimi hmanh thong hra an luan cang ti si Korea kan i Laimi cu pakhat thi ding kan siang rih lo pakhat kan thi sual le ti kan phang tuk lian ni kha thong hra an luan cang ti si kei nih rawl ulmi ni 40 thong hra nan thi ta pam tuk lo ma tiah ka hal le Korea nan ka chimmi cu a sia meithal ka a thimi khi te pam maw Korea ral kan rak tho i Japan kan rak do i minung tam tuk rak thi thong thong in Taluk kan rak do i minung tam tuk rak thi. Vawlei cung ralpi pahnihnak Korea ralkap Korea ram tan nunnak a pemi a tingting an thim khi te pam maw tiah an ka ti a ze. Cu ramca meithal put a tingting rak thimi hna hmanh um lio ah ni sawm le rawl le thong hra thit zia zia pam lai. Thluachuah pen kan pek cu a ze a si le Korea vawlei cung ralpi ah a thimi zen a si Korea rampi kan thi dih dengmang lo maw? Japan kut tang lo kan do Japan kan thai kan mah tu kan thi Taluk kan do kan mah tu kan thi Korea tam tuk kan rak thi ti si a tan tan kan thi ti si cui Bawipa bia kan vun pem i ni som le rawl mi thong hra an vun thi cun Korea an pe thluachuah an co cu pawl nih pe thluachuah an kan pek cu ti a ze si tak si le kei zong va thi ve ding ka si nain mu Cu hlan thi ka rak ṭih tuk cu. Philippine rawl ni som le ka ul lio ah caan min an ka thuttermi cu ka hmai ah khan pakhatnak ni som rawl ka ul lai. Pahnihnak keimah biakhiahmi si. Pathumnak ka thi sin hom ka pu lai lo keimah tin ka thi ti si. Cu pathumnak ka rel ka cel ti lo. Ka thi ahcun keimah nih kaa thimmi si hom ka pu lai lo ti si. Ka thi sin hriangpi ka phan ti lai lo. Ka thi lai timi ka vun thein kan khua ka ngai colh. Kan khua ka ngai hnu ah buti ka ngai ṭhan hoi. Cun a thi ning law Laitlang ka phan ti lai lo. Ka ruak khoi ka dan ka chiah hnga timi ka ruak ka lung a dong bak. Vancung pennak pemh hlan ahcun kan sinin hlun te khi kan siang lo cu. Thi sai chim ta yon sin timi te khi mu. Thi sai hla ka rak sak tawn kha ka lung a hung fiang. Thi sai ni zei ti tan yon sin a ti mu. Pu phala miu ku mi ku tu a ti cu lo kan rak thei lo si pu phala miu ku le mi ku tu thei lo ani kha pu phalan cu a ti phalep ti ko si mu mei a duh tuk a zuan hnu a thi lengmang ko ti Phalan kha me zuan hnawh lengmang a thi lengmang zuan hnawh lengmang thi lengmang a hoi le kha chim hna lo a dang nan zuan hnawh lengmang thi lengmang hoi le chim hna lo a zuan hnawh hmasa pa nih le a zuan hnu lei pawl kha ra ti hlah ti lo an zuan hnawh lengmang zuan hnawh lengmang tai sin sia ti cu an don mi pa na zuan hnawh cang i a ka hoi pa zuan hnawh ka zuan hnawh ve lai ti si an hmai le zuan hnawh hmasa mi ka thi mi pa ka bawipa an ti an zuan hnawh ve lengmang an thi lengmang Lai tuanbia rimi nih thihnak an dawi. Kawl tuanbia rimi nih thihnak an dawi. Sian tuanbia rimi nih thihnak an dawi. India tuanbia rimi nih thihnak an dawi. Miphun tuanbia rimi nih thihnak an dawimi kha Pu Phalan mi mu mi ko tu sian thi sain hla cu ka rak thei lo te. Tuanbia dawimi nih thi kan dawi. Korea zong tuanbia kan rak dawi, thi kan rak dawi, tam tuk kan thi tung, Bawipa kan dawi lo, tiah an rak ti. Aw. Korea kan va phang an nupa thluachuah comi hna kan va zoh tikah zeidah thluachuah an co bikmi te kan hal tikah cun an kan chimmi ah Japan kan naih thiammi kan thluachuah si ti si. Zeidah Japan kan naih thiam Japan nih an kan thah tuk tam tuk an thi. An kan hrem tuk, an kan thah tuk, sal an kan zuat. Zeiti hmanh ngaihthiam kho lo ding Japan kan ngaihthiam mi kan thluachuah si an ti. Atu cu Korea rawl ulmi nih Japan thluachuah an pek. Rawl ul lomi te rawl ul lomi nih thluachuah thluachuah pek an duh bak lo ti si. Korea i rawl ni 40 ul lomi nih thluachuah Japan thluachuah pek an duh lo bik an i fahsak bik ti si. Korea ram i ni 40 rawl ul lomi nih Japan thluachuah pek an i har bik. Korea ni 40 ulmi nih Japan thluachuah pek kan i foih. Kan pek cuahmah ko ti si. Laitlang kan pa pakhat kha America Bible siang a va kai i America Bible siang a va kai hnu ah khan America ah a va hrin ṭhan kan pa kha a va hrin ṭhan. A va hrin ṭhan Korea pa han i kawm. Korea pa han i kawm i Korea pa nih Japan a ngaihthiam lonak kong kha Bible siangnak kha a siang kai ti pa Korea pan Japan ngaihthiam lonak kha a chim lama kan lai pa nih kan zian na ngaithiam kho lo ti zeiti hmanh ka ngaithiam kho lai lo a ti. Kan pa nih chim i Korea Bible siang kai mi hna cu Japan an ngaihthiam kho lo a ti. Kan pa le Bible siang kaimi pawl nih Korea Bible siang kaimi Japan ngaihthiam kho lomi tampi an va ton. Kei ni le rawl ulmi ka va ton, Japan ngaihthiam mi lawng te ka va ton te kan kei ni le ngaihthiamnak ka chim, kan pa nih ngaihthiam lonak an chim. Khuaruahhar in a hnu ah ka vun pehmi cu hi si. Rawl ni 40 ul lio i Thiang Thlarau cawnpiaknak a tong lomi nih Japan ngaihthiam foi lo an ti. Taluk ngaihthiam foi lo an ti. Atu cu Korea Japan ngaihthiam lomi pawl nih cun bioscope Yoshin an tuah hmanh ah khin zalan an tuah hmanh ah khin Japan ngaihthiam lawng zalan an tuah. Japan dohnak lawng te an tuah. A ngaithiammi nih Japan ah khan an va kal i he te thawngṭha an va chim ngaihthiamnak an va chim. Ngaihthiamnak an va chim tikah an ka chimmi cu thluachuah a comi Korea pawl a va chimmi hna cu ti an thah hmanh ah khan ngaihthiam an in tim ti si. I an tha lo maw tiah ka an ka ni sawh i vancung pen na luh sia cun an in thah ti ai lo. Zei ruang ah tiah ka that ding ah a rami hna khi na thluachuah nih thlen hna lai ti si. Cucu ka test ve lai ka ti ve ko tu hi. Thah ding a rami na pong phan mi khi na thluachuah nih thlen lai ti si. Atu cu kawl ka lut i nihin tiang cu thah ding a rami ka thluachuah thlenmi tampi ka ton ve hna. Bawipa na ka zaangfah. Ka thah lai tiah rami tampi hi thluachuah nih thlen timi ka cawn lo thluahmah. Tu cu zan tim te hna kawl nih ka va lut. Kan nu he zan hlei khat te hna kan va kal. 12 te hna kan va phan rawl an kan chawn piak kan ei. Laimi nih siapa te zan ah an rawl nan ei ngam ma te ei ngam ti thi sin in thlak piak ah te. Cu bantuk kan dawt lio i thi sian kan thlak piak ahcun Bawipa nih nan thi lai lo timi kha kan ton lai i kan thi lo ti an khuaruahhar lai ni thleng lai cu te ka ti a si kho lai lo ti zei ruangah ti kan pa le Bawipa zum tukmi thi si ding men thi dih ko an ti ka cu Bawipa zum tuk thi si ding ti lo Bawipa nih Bawipa nan ka zum tuk ta thi si ding ti lo an in hrem tikah ti hrem lo thi si din ca phun dang ni na zumtu tampi cu hremnak ton lo thi sian din hremnak ton lo in Bawipa ṭhawnnak kha hman an i tim kan zei ti khan A sung bik Pathian dawtnak ka hngal lo thihnak tiva tan hlan ah thihnak ton loin Bawipa dawtnak pemh a foi lo. Foi lo. Cu hnu ah vancung pen ah a fekmi pemh a foi lo. Cu hnu ah biakam a fekmi pemh zong a foi lo. Cu tikah Korea pawl sin ka rak cawnmi kha tu ka van chim thluahmah lai. Hika hin tutan Finland ka va kal tikah Kan motor kan pa fapa na mong mi kan va mong te Finland ni tlak lei donghnak ni chuah lei donghnak kan lampi ah hin Finland inn kha ka hmu hna lo, khua ka hmu lo. Khua kan hmu lo tikah ni chuah donghnak ni tlak donghnak phan kan khua kan hmu lo, inn kan hmu lo tikah ka khuaruah har tuk i bia ka hal. Tu cu Bawipa kan zaangfah i vawlei cung i saya pa kha telephone chung a um mi duhmi paoh hal khawh si. Bible siang doctor pahra nak na fim deuh, doctor pakul nak na fim deuh, Bible siang nak na fim deuh, library nak na fim deuh mi pa ka ngei hawikom ka kom kho ve. Ka min zong a thei Van Ram a ka ti lengmang ve ko, ka min a thei thei la mu. Ka hal mi paoh Van Ram kan chim lai mu a ti lengmang. Na thei duh rih thei duh kan chim rih lai mu. Lungsau ca kan chim kho tu amah zong lungsau, kei zong ka lungsau. Cucu Finland kong ka hal. Zei a ti? Thluachuah an co e. I kan Finland bawipa na ka halmi kha bawipa nih zei ti kha AI kha na halmi kha na lungtling lo ke kan chim lai, bawipa na ka chim tu hi. Bawipa na ka chim i Bible ca ka vun rel bawipa na ka cawnpiak. Hi ka han ka vun rel to lai mu, bawipa ka chim mi. Chanrelnak ukkhatnak kuatkhatnak ukkhatnak chanrelnak ukkhatnak a ngan pali a hme 38, 39, 40 ah khin bawipa nih atu Finland bantukin thluachuah pekmi hna kong kha chim. Miphun in silole unau in silole nawl a ngaimi hna in aa thawkmi thluachuah a hmete nih an thawk lengmangmi thluachuah kha a ka chimh. Atu nan cucu ka van thawk lai i atu lio i ramkip rak ngaimi Japan ummi zong Laimi nan um lai. Laimi ka ti duhnak si lo nain Laimi Lai holh ka holh caah mu Hakha holh ka holh caah cucu Laimi kong ka chim duhnak si lo nain Hakha holh ka holh caah Hakha holh a theimi hna caah mu a va langh khawhnak dingah Japan ummi zong nan rak um lai i Norway chaklei nitlak lonak le phanmi zong nan rak um lai i USA, Canada phanmi zong nan rak um lai i Australia le zong nan rak um lai, vawlei cung hmun kip in a rak ngaimi hna nan um lai i hi kan zei ti ti si ahcun nawlngai thluachuah hi minung nih kan ṭih bikmi hmunhma ah um lo. Kan ṭih bik hmunhma um lo. Minung kan ṭihmi cu nawl ka ngai cun harnak ka ton lai kan ti khi mu. Nawl ngai khi harnak ton kan ruah si lo. Kan ṭihmi hmunhma khin a um lo. Nawl ngai thluachuah hi ṭih a nung tuk nain ṭih a nung lo tukmi hmunhma a um. Ṭih a nung lo. Hi cucu Bawipa na vun ka cawnpiak tikah nihin chun ah khan ka vun rel i nazi pathum ka rel i a ka hmuhtermi cu hi si. Bawipa nih Bawipa nih Israel mi hna cawnpiakmi ah khan tulio ah ca Bible relmi hna caah mu pakhatnak Samuel ukhatnak, Samuel ukhnihnak, Siangpahrang ukhatnak, Siangpahrang ukhnihnak timi um. First Samuel, Second Samuel, First King, Second King ukli um. Kha ukli kha a tialtu ho dah si tiah kan ti tikah hin Samuel si lai ti si. Samuel cu BC 1000 ah Bawipa Jesuh chuah hlan kum 1000 ah siangpahrang ukkhannak ukhnihnak khatiang khan Bawipa Jesuh chuah hlan kum 1000 ah an rak tial ti si an zumh. David chan lio ah Solomon chan lio an rak tial ti si. Asinain chanrelnak chanrelnak ukhatnak ukhnihnak First Chronicle le Second Chronicle cu khatin si lo ti si. First Chronicle, Second Chronicle cu Ezra nih tial ti si. Ezra cu BC 420 le 480 karlak 500 karlak ah tial ti si. I Samuel ukhatnak le ukhnihnak chan first First Samuel, Second Samuel, First King, Second Kings cu BC 1000 an rak tial i First Chronicle, Second Chronicle cu BC 500 an tial ca kum 500 a thlau ti si. Kum 500. Kum 500 a thlau hnu ah Ezra te pawl nih Bawipa rianṭuannak an zoh ṭhan tikah kum 500 a thlau hnu ah Ezra te Bawipa rianṭuan an zoh ṭhan tikah Bawipa chimmi vialte an zoh ṭhan tikah a chim ning tein thluachuah an comi khan hmuh. Cu an hmuh ruangah Ezra nih ṭial tikah chanrelnak ukhatnak First Chronicle ukhatnak a nganmi pakhat, pahnih, pathum, pali in a ṭialmi kha Adam bak in aa thawk ti si. Khuaruahhar in. Ezra nih cun Adam kong cu thei lo nain Moses ṭialmi te khan a zoh i zei a ti kan ka vun zoh te lai mu. Chanrelnak ukhatnak ngan pakhat a hme pakhat in pali. First Chronicle chapter 1 verse 1 to 4. Chanrelnak ukhatnak ngan pakhat in pali, a ngan pakhat a hme pakhat in pali ahcun ti Ezra nih ṭialmi cu Adam in a tial. Adam in, Seth in, Enosh in a tial. Vawlei hramthok Moses tialmi te kha Kuka le timi cu Lai holh in mu. Kuka le kan ti mu. Zei kan ti? Kuka cu Lai holh in rifa. A chim chan mu. Moses tial ning te khan a lak. Moses nih vawlei tul kan Lai mi nih Genesis kan timi mu ka ba u cian. Kawl holh in ka ba u cian an ti Lai holh in Genesis kan timi khi Mirang holh ahcun Moses ukhatnak ti si. The first book of Moses. Moses ukhatnak kha Ezra nih a lak i Moses cu Bawipa Jesuh chan 1500 rak tial. BC 1450. BC 1450 Moses tialmi kha kum 1000 a rauh hnu ah 450 ah Ezra nih tial than. Moses tial hnu kum 1000 hnu ah Ezra nih lak thanmi si. Cu ahcun ti Adam, Seth, Enosh cu hnu ah a hme pahnihnak, cun a hme pathumnak Enoch, Methuselah, Lamech, a hme palinak Noah, Shem, Ham, and Japheth kha. Noah nakin Enoch upa deuh. Upa deuh. Enoch cu ti Bawipa he kum 300 an i kom ti si. Khuaruahhar in. Tule Khrihfa kan kal ning le zumtu kan kal ning le Laimi kan kal ning ah khuaruahhar si ka timi cu Enoch Bawipa he kum 300 an i kom i Bawipa kom ding ah hawikom an lak kho lo. Hawikom an hu kho lo. Enoch cu Bawipa kum 300 an i kom i Bawipa kom ding hawikom ah aa som i minung panga a ngah timi tial bak lo. Pakhat lawng te nih kum 300 a komh. Kan nih Laimi Bawipa nih kan zaangfah kan vun hrin ṭhan hnu ah thla thum ah cun thawngṭha kan chim manh cang. Mi kan au manh cang. Cheukhat zan in pa zong au manh cang. Hnu ah cun maw ka dawt bikmi khoi dah na um kan i ti cang. Khua a tlai sual le rak pan ve cang kan i kan i au dih cang. Enoch cu a unau kho lo, a nupi zong au kho lo. Tluk in Bawipa nawl ngaih har ning khan Bawipa nawl ngai lomi nih nawl ngai ah i thlen a fawi lo. Enoch. Cu Enoch hnu Noah, Shem, Ham, Japheth tin a ra i Noah hnu ah kan channel na First Chronicles chapter 1 verse 5 to verses 5 to 27 ah khan Noah tefa kong tial. Cu hnu ah channel na ukhan ngan pakhat chungah khan a vun peh ṭhan i Ishmael Abraham fapa tu lio i kan i domi hna hi Israel le Arab an i domi hi Jacob le Ishmael an i do ti si. Khuaruahhar simi ruat dawh lo. Unau an i do. Pa pakhat fale an i do. Arab vialte kha Ishmael ci kan si an ti. Israel mi kha Jacob ci kan si ti si an i do. Curuangah Ishmael le Ishmael le Esau le Jacob an i do. Phuthum. Ishmael le Esau le Jacob unau pathum an i do. Khuaruahhar in. Ishmael fale kha ti ni ni ah dohnak ah tu Israel Israel dotu hi Ishmael fa kan si ti si. Cu hnu ah Esau fa nih khan Israel an doh hoi. Esau fale cu ti an rak ṭhangcho ciammam siangpahrang an si ti si. Israel miphun siangpahrang an si hlan ah khan Esau fale siangpahrang an si cang ti si khuaruahhar in. Israel miphun cu Bawipa nih a hruai caah khan siangpahrang an nei lo. Israel miphun cu Bawipa Bawipa nih a hruai caah siangpahrang Abraham in kum 1000 tiang siangpahrang an rak nei lo. Abraham in BC 2000 in BC 1000 tiang hi kum 1000 tiang siangpahrang an nei lo Israel mi. A upa Esau cu siangpahrang rak nei cang i Esau fale siangpahrang rak si cang ti si. Siangpahrang rak si i Israel mi siangpahrang nei rih lo. Ruat to law 1400 Moses nih hruai hna lio ah khan Egypt in Canaan a rak hruai lio ah khan Esau fale nih lampi ah an kham i an doh hna. Cucu siangpahrang an si ti si. Esau fale kha Edom an si. Edom siangpahrang pawl nih khan Israel mi kha an kham hna. Tazan thah an timh hna ti si. Cu ruang Bawipa nih zei ti Esau fale simi Edom pawl cu ti an unau Jakob fale an doh caah an ci ka hmih lai ti an ci hmih ti si. Ni ni a khuaruahhar simi cu Esau fale ci a hmih Edom ci a hmih. Nawl ngai lo ṭih nun ning khi mi tampi nih nia Bible ca kan rel lo caah nawl ngai lo ṭih nun ning kan pem lo. Ci hmih neng Bawipa nih ti. Esau fale cu ti an unau Jakob fale an doh caah le an sualnak an kawl caah sual an puh caah an ci ka hmih ti. An ci ka hmi lai ti a hmi bak. Khuaruahhar in. Mi tampi nan thei lo i nihin ni ah Esau fale khoi dah nan kal. Ah Bible ca Bawipa nih an ci ka hmi lai ti Esau Edom siangpahrang Israel mi siangpahrang dei hlan ah Esau fale siangpahrang cu Edom siangpahrang an ci hmi an ci hmi kha. Cu hnu ah cun Israel mipi Jakob tefa cu an rak chuak i Judah tefa an rak chuak i David Chanel na ukhatnak ngan pathum ah David First Chronicle chapter 3 ah David fale hna vun chim i cu David fa hnu ah Solomon fale a vun chim i Solomon fale chim ah khan Solomon nawl a ngai lo cu a rampi kha Bawipa nih ṭhen hnih a ṭhen khuaruahhar in Solomon nawl a ngaih lo caah Bawipa nih Solomon na thluachuah ka lak ṭhan lai tiah a ti. Solomon thluachuah hi pahra, David thluachuah pahnih, cutluk an i thlau. David thluachuah pahnih, Solomon thluachuah pahra. Solomon cu David nakin tam tuk thluachuah a co. David thluachuah pahnih, Solomon thluachuah pahra a si. Cu ahcun David thluachuah pahnih cu zungzal a tang i a dih lo. Solomon thluachuah pahra cu Bawipa nih a lak bak ko. A chuh bak. Ni nih am ti lo. Tlau. Khuaruahhar an tlau. Mi tampi cu kan pem lo i Bawipa nih nawl a ngai lomi thluachuah a pe kho lo timi kan kan chim kho lo, kan thei kho lo. Nunnak pek tiang an thlau. I David thluachuah pahnih a tang Solomon thluachuah pahra a tlau i cu a tlau hnu ah cun ti thil a mi kan chim te lai mu. Simeon timi kong te vun chim te lai mu. Simeon kong cu channel na ukhatnak a ngan pali a hme 23 43 ah tial. First Chronicle chapter 4 verse 24 to 43 zei a ti? Simeon tefa hna cu ti an pa nih ṭha tein an uk ti si. Simeon tefa hna cu an pa le ṭha tuk an um i an uk i ti an pa le kha an bawi an si ti si. Simeon fale hna cu an pa le kha an bawi an si ti ram an vun ngahmi cu ti an vun lut i ti cu ram an vun luhnak ah ti Bawipa nawl an ngai ca thluachuah he an lut an lut i ti First Chronicle chapter 4 verse 23 and 43 ah an lut an lut i ti 38 nak a phanh ahcun hitin a chim. 38 nak rel to lai mu. Simeon fale hna cu ti an pale nih an hruai hna i an pale kha an bawi an si, an pale an zohkhenh hna ti hi an min in chimmi hna hi a ti cang. Simeon fale hna kha an min a tial dih. Hi an min in chimmi hna hi ti an innchungkhar cio ah bawi an si ti. Mah innchungkhar an uk kho. An innchungkhar cio bawi an si ti an pale innchungkhar cio hna cu ti tampi an karh. Nawl a ngaimi thluachuah an co zia kha vun chim. An pale innchungkhar hna cu ti tampi an karh 38 nak 39 nak annih nih Simeon fale hna cu ti annih nih Kidor i va luhnak ah khan Kidor an lut. Kedor an ti. Kidor va luhnak ah khan ti Nelrawn ni chuahlei kam ah khan an satil run hna caah an satil run hna ca i ramhno kawl awkah an kal. Simeon fale hna cu an satil kha ṭha tein zohkhenh i ramhno kawl an kal ti si. Cuka zawn te cu vun ruat u law Jakob fale hna kha tu an khal ah khan an fale tu khalmi hna kha Joseph nih rawl a va pek ah khan ṭha tein rel ahcun mu. Jakob fale hna tu khalmi hna kha Joseph nih a ule rawl a va pek hna khan a ule kha tu khal lon phe ni ka ti si. Tulio chan phe ka mu. A ule kha tu khal loin phe ni ka ti si. A naupa na kawl hna hmul ha lo ti si. Khuaruahhar in. Ni ne mi tampi cu fale pale mirum hna fale khi an pa satil zuat an zohkhenh an huam lo. Joseph le ule va kawl hna hmu ti hna lo i maw ka ule khoi nan um te mi hal ni maw ka hoi ka ule ka tua khalmi hna khoi nan phan tiah hal kika le an phan e tiah si an va kal tikah a ule kha satil tha den zoh lo an rak um lengmang khakha a pa sinah Joseph nih a chim lengmang tikah a naupa khan huat i an thah ti si. Cu tikah thluachuah an co lo. Hika han zei ti i Simeon fale hna cu te an satil ca rawl umnak bak an kawl ti si. Rawl hmanh ah khan ram hno an kawl piak. Mu an satil ca khan ti an satil run hna caah i ram hno kawl awkah an kal kha. Ni ni ah Finland ka va phan tikah cu ka va hmuh. Finland lei pawl i satil an dawt ning le Saram an dawt ning le an ram an dawt ning ka hmuh. An satil kha an ka chimmi finglam pawl nih an satil khi a zawmi zong an zohkhenh ni ramlak ah paisim a si te lai Laimi nih kan chim Laitlang le cu paisim ngei lomi cu thah kan i tim ko cu mu. Paisim ngeimi hmang kan fir pek cu mu Laimi cu. Zuah a ngeitu hma satil hmanh fir kan si. Ngeitu ngei lomi cu thah si ko. Rul zong thah, cakei zong thah, sanghal zong thah, muko zong thah, vate zong thah, zeizong vialte thah dih. Laitlang tu cakei zong um ti lo te pawl khuaruahhar sin ti Laitlang zei. Annih cu ti cakei fate lampi an hmuhmi zong khi tha tein zohkhenh ti si. Khuaruahhar in. Finland ram i steel vialte kha tha tein zohkhenh dih ti si. Pokkhim lo ding an chia lo, an pawn khimter. An ka chimmi kan i chuak tungmi cu steel ca rawl an ser piak, rawl rawl an khon piak ti si. Kei nih Laitlang kua hna sal tha lo maw? Kawlram ah kua hna sal tha lo maw ti an kan i sawh i an chimmi zei an ti. Kawlmi nawl kan ngai lo kan kuat zong ah khan pheka nak an hman ko lai. A si bak hoi. Ramdang le kan pal nih phaisa an va kawl le hluan va khan i Laimi an pek. Kan khuami an pek lai le mi kha. Kan khuami an pek kan khuami nih kan zureu an zur dih cu facang kha. Laitlang kan khua ka va phan cu chador pa ka va ka va hmu i chador pa kha na inn facang tam tuk hi ka na ngah ti zureu an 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 ka cawk le ti zei ruang ti ramdang bawmhnak an rak por i facang rak kuat mi kha Atun tun rak kuatmi kha facang kha an khuan an rak lak i zureu an rak thlen i zur ni ko an ti. Ziah facang an peng nan ei lo ti zu thaw deuh an ti an ti su. Laimi cu ramdang kuatmi khi nanmah ramkip nan kuatmi facang tun hmanh khi zureu an zur cu mu. Anih sila an khua i saram tiang an dawt tuk ti si. Citung saram an dawt. Cu Finland pawl saram an dawt ning ah khan ka chim i tu hi kan zei ti an ram satil caah khan ti ramhno kawl awk ah an kal sawmlinak. Khika ramhno ramṭha kha an va hmuh khuaruahhar in an saṭil ca mu. Khika ramhno ramṭha kha an va hmuh. Khika ramhno ramṭha kha an va hmuh i hmun zong kha an rak kau ngaingai i a dai i hnangamnak hmun ah an i lak. Cucu mit Laiholh si mu Mirang holh aa khat lo. Laiholh cu a fiang tel Mirang holh ah cun zei ti? The place an va kalnak kha the land was spacious. Pakhatnak a kau tuk. Pahnihnak peaceful. Pathumnak quiet. Mirang holh cu ti. The land was spacious and the land was peaceful and the land was quiet ti bang tial. Lai holh ahcun an ram an va hmuh i ti hmun zong kha a rak kau ngaingai kha i a dai i hnangamnak hmun a si. Finland kan phanh cu ka chimh hna i zan khat kan ra i hohmanh kan hmu lo i ka fapa le chimmi cu saram zong lampi pah awk ka hmu lo ti lampi ah pah ding saram zong ka hmu lo saram tiang an fim dih kan thei cu Bible ca an rel sai mu pah ding an an huam ti lo sai mu cucu kal ngam zong se lo te ka ti hna i zei ti fing bal bal nih fing lam lam na duhnak kip ah kal lo ral hmu lai lo ti si ral hmu lai lo Laitlang cu sila cu khuazei nan si ka ri ma ka ti le ka ri lo na ka na man te nam lo te kan beng sol lai mu kan Kawlram lei nun ning mu atu cu Kawlram cu kal kal ngam han si lo Laitlang le Kawlram hmun kip ah kan kal ngam lo ani cu finglam ram na duhnak kip ah kal ral na ngei lai lo pakhat lawng ma mura ka mong ral na ngei lo ti si zei ruang ah te kal na kharuah har in thluachuah an co ti si kha hi kan an ram cu ti mirang holh ahcun the land was spacious peaceful and quiet. Cucu Falam ram zeitluk na cu tlung thla that khawh te ka hal hna i zei an ti. Falam pawl thluachuah an co ning cu ti nu khi fa an pawi i va ngei lomi khi va ngei lomi nu fa a pawimi an fale khi an cawmpiak dih ti si tha tein. Kan nih lai le cu fa pawimi kan fale pawi sual an ṭa le nih kan thah lai. Ṭa le nih thah fawi nih ho fa na pawi na va pa ho si na ka va ka ngei lo tiah na nih ngei ko le au tiah kan cuai lai ti. Finland ram cu nu fa pawimi khi va ngei le ngei lo an chim lo. Fa pawimi fale vialte khi an cawmpiak dih ti si. Cawmpiak dih. Cutluk thluachuah an co. Cu Finland ram i fa an hrinmi kha an cawmpiak dih ti si. Sianginn kaiter dih ti si. Cu i pa ngei lomi fa kha Finland ah fim bikmi an i chuah ti si. Kan Lairam ah pa ngei lomi Laitlang fim i chuah ding cu chim lo an nu paw chuan tham an cang. Kawlram cu CNA CNA in thau ah pa ngei lomi an ka ser an ka zuam tai ser zuam tai kan ṭih tuk na kan tham an cang. Kan tham an cang. Abortion mu. Kan far le Laimi kan far le tha tha mu. Kan nungak tha tha kan fale mi fim fim fa pa fa an poi tikah pa ngei lo tian kan ti lai kan tha lai tian ti siam pek an tha dih cang. Finland cu fa an poimi khi tha an pek. Fa na poi nan that bak hlah kan in cawnpiak dih ti si. Cu Finland tu cathiam dam sibawi tha tha le mifim khi pa ngei lomi fa a caw cawmi tam tuk an chuak ti ci mifim tha tha. Cule Karen kan fale Kawlram mi kha an zohkhenmi an ka chimmi Karen mi Kawlram rami hna kha konza he kuak he zu he chati he sathau he sipian he makphek he ngapi he an phan i Finland pawl nih ei hlah an ti bak lo. Kuak zong zu hlah an ti lo. Kan i Laimi cu kuak zumi kha hell na tla lai kan ti colh. Biang zong kan luh tak ti lo. A hrin ṭhan deuh nih khan kan sual deuh. Kuak an zu zong zu hlah an ti lo. Ka va phan i kan unau Kawlmi cu va hmu hna i kunza he kuak he chiti kha khat lak in an ei chih rih hoi. Li an phiat papa an zaw papa siu an phan papa Finland mi nih nan ti dan thluachuah an kan pek e kan in zohkhenh ko lai an kan ti kan in zohkhenh lai kan zohkhenh ko an ti si. Zeitluk an rei thei zong ah kan zohkhenh. Zu an ri motor ah tlaih zong ah tha tein zohkhenh an kan zohkhenh ko ti si. Pawl na Laitlang cu lo cu kan in bengh lai si. Karen pawl mihrut pawl kan in ti lai. Laitlang ah khin Karen pa rei thei selaw Laitlang ra selaw kan kan zuam tai tuk lai. Sian pa ra selaw kan zuam tai tuk lai. Kachin pa ra selaw kan zuam tai tuk lai. Laimi thengmang kan si lo. Kachin zong va kal kan zuam tai ko lai. Kan Kawlram ah ka ka phannak hmun hi ka zoh hna i Kawlram pumpi ka phanh hnak hmun a tam tak i zomtaih lei cu kan i foih tuk. Kan i foih tuk. Mifim zong nih mi zomtaih an i foih. Cathiam zong mi zomtaih, pastor zong zomtaih kan i foih, Bible ca rel mi zong nih zomtaih kan i foih. Finland cu zomtaih timi bak an ṭih tuk ti si. Zeiruang cu tluk an ṭih tiah ka hal hna i an ka chim cu hi si. Vawlei cung ralpi pahnihnak ah an rak i porhlaw tuk i pa an dih dengmang ti si. Minung porhlaw ṭih nun zia hi aa porhlawmi pa an dih deng Finland pa vialte an dih dengmang ti si. Ka zumnak ah ka vawlei cung ralpi pahnihnak lawng sai lo a kan chim thiam lo ruang si lai. Finland cu Russia ram pawng ummi Napoleon chan in Napoleon Russia lak lio in minung tan khat an thi ralkap. Napoleon cu hei ti ko sun nan ka theih piak thiam ding ah mu. Zeitluk na hruh timi ka chim lai mu. Kum 20 le kum khat ah bo ci si. Minung kum 20 le kum khat ah bo ci si mi zeitluk na hruh hnga? Ruat u law. Ka dio tek tek na kai lo kum 20 le kum kan si kan hrut tuk cu. Ca hi ti kan thiam khi ka thiam bik kan i ruah cu. Ca hi ti kan thiam thiam bik kan i ruah. Kan ral that khawh ning hi meithal an put zong cun ti lo cu ka zuan hnawh cu. Kei na cu meithal an put bak ka zuan hnawh hna cu ka kabu tiah. Kha kha fim si lo i hruh donghnak si mu. Napoleon cu meithal an kah zong kal hnawh ko hna ti si rak ka kabu. Cu tikah an ṭih tuk ti si ralbawipi aa chuai, bochoci aa chuai, siangpahrang aa chuai, pinti ram ah. Russia vialte ka lak lai tiah ti hi Finland ramri vialte hi a rak kam chiah dih hna tan tha tan thla hna mi tam tuk than cu Finland cu pa an rak ti dengmang ti si. Pa an di dengmang ti Finland ram an dirh kho ti lo i ti. Pa um chun te kha an chimh hna i Finland ram nu vialte kha thluachuah lak hna u ipi hna u pa chuang hna seh pa hringmi paoh kan cawm lai nu zong kan cawm lai fa vialte kan cawm te an cawm ti si mu i cawm chawm ten minung rak si cu minung rak si mi hna cu tu Finland cu thong hnih le kum 15 kum 16 ah khan vawlei cung mirum bik an i chuah vawlei cung mirum bik a fim bik a thiam bik an i chuah voi tampi ka ruah mi cu hi si ngakṭah nuhmei kan zom tai hna khi thluachuah an co ti khua an ruat Bawipa nih bochan minung hi harnak kan ton ah hin khuaruah a si nu le pa ngeimi hna cu harnak an tong ti lo khua an ruat ti lo i kuak an zuk zu an din an nu inn an bengh coka an chuih an nu pakan kha an lamh zu an ri an coka an hrawh khati khan an donghnak an phan voi tampi ka chim si si mi pakhat ka tawn a bia ka ruahmi cu na thluak hi kum zeizat na hman lai tiah ka hal hna ka fale pawl ka reng na thluak hi kum zeizat na hman lai tiah ka hal hna an chim thiam lo zungzal hman dingmi timi na thei maw tiah ka hal hna aho nih thluak zungzal hman kho lai ti Baibal ca nih zungzal nunnak an pek lai ti khi na thei lo maw? Mun cu ruat lo cun phat na ruat te to mu. Bawipa Jesuh zungzal nunnak kan pek hna ti zungzal na nun ding si ahcun na thluak zungzal na hman lai timi na ruat lo maw? Aho dah ruat kho hnga kan thi le kan thluak hmang te lo. A ze a sia na thi te van cung na kai te thluak lo na va kai lai. Rangoon ah ka chim na thi te van cung na va kai te thluak lo va kai lo. Mihrut pa mu thluak aa put lo mi van cung na phan lai ho na si te thluak aa put lo. Na min ho thluak aa put lo. Vancung ah thluak lo va kai lo na min na thei ti lai lo i. Na khua kha zei thluak ka nei lo. Na thi tikah vancung va kai law ka pa sinah va kal law thluak naa put lo ahcun nan kan i sawh ti a man bak mi si ko nan ti a man mi chim an nih chuak tuk tawn mu poi lo man mi chim an nih chuak tak ke zong ka ka khuaruah har vancung kai thluak lawng va kal ning law ka pa khuaruah har lai Jesuh khoi na chiah tak ka ti lai ka bek men lai mu khoi na chiah tak ti ha foi te cu mu Mi tampi khua an ruah ning hi a fawinak an ruah cu. Vancung te hna hi zeihmanh put lawng kai kan i tim cu. Thluak put lo in. Hmur te hna put lawng kai kan i tim cu mu. Hmur lo ma kai lo. Vancung ah a hau jam. Bawipa sermi khuaruahhar sizia kan pem lo zia fak tuk cu. Zumtu pawl vancung phanh kan i tim hi thluak lo te hna phanh kan i tim. Fimnak ngei lo phanh kan i tim, cathiam lo phanh kan i tim, nawl ngai lo phanh kan i tim. Cucu nih cun ti tuna ka chimmi kha thluachuah timi a kan pemhter kho lo. Ni ne Laimi thluachuah co kan duh tuk nain thluachuah kan co lomi cu nawl ngai timi kha kan pemh lo. Pemh bak lo si ko. Mi tampi cu zei an ti? A nuam tuk ee timi bak an hman. Bawipa dawt cu nuam tuk, Bawipa pawng um nuam tuk an ti. Ziah Bawipa nih nuam u a ti bal tung lo. Bawipa nih vai nuam u vawlei cung vialte va kal vai nuam a ti bal tung lo. Go! Milang holh in mu. Kal u! To the world! Vawlei cung vialte va kal u! Kha. Mi vialte kha tete va khan u. Tete khan nim cu nunnak pek si cu. Tete khan cu harmi um lo cu vawlei cung hin. Vawlei cung harmi tete khan si mu kan tonmi chim an zum lo hnu cu lo so cu. Kan ton kan chim ka zum lo. Kan chim ka zum lo. Kan chim ka zum lo. A foi bak lo cu. Atu zong hi tu zong ka naupa zoh ve ko lai. Ka naupa tha ka pek ta lai mu. Ka naupa Halnak a ton ti hi bawmhnak ka hal. Ka u rak ka bawm lo ti ke Bawipa nan bawmh la ka ti Bawipa nan ka bawmh la ti hman ko nangmah bawmh ka hal ti Bawipa nan bawmh la ka ti theithiam lo. Upa pakhat nih Bawipa bawmh kan thei lo cu. Ka naupa keimah ka nau kum 50 luan cangmi upa nih Bawipa na ka bawmh la ti thei rih lo. Tha ka pek. Na thin hung hlah mu. Ka nau nih a ka zuan hnawh tawn lengmang i velh a ka tim lengmang i bia ka chimmi kha duh lo mu. Ka kong na chim ti si a min ka chim lai lo mu. Upa kum 50 luan mi nih Bawipa bawmh kan pek rih lo. Kha ruat lo. Atu mino tete thluachuah ka pek hna ka co ti si. Sayapa thluachuah na ka pek ka co. Mino te hmanh thluachuah an co le upa pi thluachuah an pem lo cu kha ruat lo. Zeiruang Bawipa pekmi thluak kha Bawipa i a ser ning tein hman loin nuamhnak ah hman kan duh caah nuamh a duhmi nih harnak ton an ṭih. Pakhatnak, nuamh a duhmi pawl cu harnak ton an ṭih. Khrihfa si a nuam lai tiah na ruah cun harnak ton na ṭih cang lai. Bawipa ton a nuam lai tiah na ruah cun harnak ton na ṭih cang lai. Thla na cam tikah Bawipa nih fawi a ka pek lai tiah na tin harnak ton na ṭih lai. Bawipa nih thla na cam i fawi kan pek lai tiah Baibal ah ṭial lo. Ṭial lo. Tonmi thil ah hin thluachuah umnak hmun cu ti tunai khan hla nan kan sak pengmi kha thihnak tiva tan hlan ah minung i harnak ton hnu ah Bawipa pemh cuahmah a si. Harnak kan ton deuh Bawipa kan pem deuh. Ti a nung deuh Bawipa kan pem deuh. Bawipa ṭhawnnak hmanh a foinak hmun kan phan deuh. Rei a thei deuh Bawipa kan pem deuh. Cu Finland ka va phan tikah thluachuah ka com cu hi si. Obedience. Mirang holh in obedience is the root of blessing. Nawlngai hi thluachuah hram pe si hi timi ka vun pemh chin lengmang. Tu cu mi tampi Laimi nih zei an ti? Siapa nitlak lei pawl cu Bawipa an thei ti lo i Pathian an thei ti lo i kan ti kan ni cu vancung phan lei kha kan zuan hnawh i Pathian te kan ti an inn chung va phan taktak le Bawipa nih bochan tuk hoi Laimi Mirang pawl kha ka tonmi hna Bawipa a bochan men tam tuk. Mi kha bia an ceih lo ruangah a lang lo. Laimi cu biaceihnak an ṭhawn tuk caan a lang mi lo. Kha. Hi kan zei ti hoi. Israel miphun nih Bawipa an zuan hnawh ning hi ti. Bawipa nih tuah seh tin an zuan hnawh. Ka chim ṭhan lai mu. Israel mi nih Bawipa an zuan hnawh ning hi Bawipa nih tuah seh ti an zuan hnawh. Curuangah Israel mi hi an vaivuan lengmang. Vaivuan lengmang. Israel miphun hi vawlei cungah vaivuan bikmi an i tel ti si. David nih zeiti Solomon kha Israel mi hi Israel mi uk tluk a harmi vawlei cung um lo ti. David nih Solomon cawnpiak Solomon Israel mi uk tluk in vawlei cung harmi zei hmanh lo ti. Zei ruangah Bawipa na tuah lai ti an bawh lengmang. Nin Laimi zong hi Bawipa na tuah tiah bawmhmi kan tam tuk cu. Nawl ngai in co dingmi khi Bawipa na tuah kan bawh i mak tuk cu. Kha. Bawipa na tuah lai tiah na timi siapa a tuah lai lo maw tiah an ka hal i kei nih ka chim hi si. Mirum nganpi pa nih fa ngei. Fa ngei a fa kha ka nawl ngai lo tiah cawnpiak. A fa nih a nawl ngai lo. Nawl ngai lo lengah a chuak i hmun kip ah va kal. Harnak va ton paoh nak paoh ka pa nih a ka khamh lai tiah va kal i a pa nih a khamh bak ko. Khamh bak ko. Harnak va ton nak paoh a pa nih va khamh thluahmah ko, a thi tiang va khamh. Nawl a ngai lomi pa pa nih khamhmi cu ti thihnak phanh lo ding lawng a khamh khawh. Thluachuah pek ni dang khamh kho lo. Ni nan Laimi zumtu tampi cu Bawipa na tuah lai kan ti, harnak ton kan kalnak i harnak kan tonnak kip ah Bawipa bawmhnak kan hal i Bawipa na kan khamh lengmang i thi lo ding ah kan khamh, thluachuah lei kan kan kalpi kho lo. Zeiruangah hika a chimmi kha kan pem lo. Bawipa na chimmi ka vun chim te lai mu. Deuteronomy ngan 28. Deuteronomy ngan 28 ah Moses nih Bawipa na chim. Leviticus ngan 26 ah Bawipa nih Moses na chim. Moses zeiti Israel mi hna hi chim tuah ti si. Tell the people of Israel. Bawipa nih Moses kha Israel mi hna chim tuah. Keimah ruah ning ah mu ziah Bawipa nih direct a chim ko lo. Mipi lakah vancung aw aw ha selaw kan i foih tuk lai cu mu. Maw Israel mi hna ngai tuah ti selaw kan i foih tuk hnga. Ziah direct a chim lo. Ka har bikmi. Moses kha Israel mi hna chim tuah. Zeidah chimter? If you fully obey me and follow my decrees. Mirang holh in. Deuteronomy ngan 28 hme pakhatnak. If you fully obey me and follow my decrees. Lai holh ka leh tikah khan kan nawl kha fully tling ten ngai law, carefully follow my decrees, ka bia pawl kha ṭha tein na zulh ahcun, nawl ngai zong khan tling tein ngaihter kan duh i a bia zong kha ṭha tein zulhter kan duh. Zeiti nangmah kha nanmah khan Israel mi kha cung bik ah kan chiah hna lai ti si, cung bik ah. Vawlei cung miphun vialte cung bik kan cawi hna lai ti si. Deuteronomy 28 a hme pakhat 14 ah vawlei cung miphun vialte cung bik kan cawi hna lai. Khoika na thluachuah nan co lai tiah timi cu thluachuah vancung ka rak thlak lai ti lo. Nan rianṭuannak kip thluachuah pek lai ti. Nan kut nan tonghmi kip thluachuah pek lai i nan ka nan chimmi kip thluachuah pek lai i nan ke nan lammi kip thluachuah pek lai i khua nan zohnak kip ah thluachuah pek lai ti si. Kanmah kha a hman lai. Amah nih direct a tuah lai lo. Kha. Curuangah ben zeiruangah Bawipa nih Israel mi hna hi au in au ko hna lo ma lo speaker. Maw Israel mi ti hna zeitluk chan hnga ka ti si lo. Moses a hman. Moses hman. A nawl ngaimi pa Moses a hman i Moses na chimh hna. Curuangah pei Jesuh nih a chimmi mirum pa a thi i Lazarus kha a chawnh ti si mirum pa nih Jesuh a chimmi. Mirum pa nih Abraham kha a chawnh i maw ka pa Abraham tiah mirum pa nih a au i Abraham nih zeidah Lazarus kha chikkhat te ra selaw ti dur khat te ka pe selaw ka duh ee tiah a ti. Abraham nih nangmah le keimah karlak ah horkaupi a um i ahohmanh tan khawh si lo. Bawipa Jesuh chimmi nawl a ngai lomi le nawl a ngaimi karlak ah hurkaupi a chiah. Lazarus cu Bible siang kai ti a ti lo. Bible siang kai ti lo, doctor bai ngah ti lo. Biakinn ah church pastor a rum bik. Vawlei cung ti le biaknak lei kan zuan hnawhmi ṭhawnnak fimnak vialte Lazarus a ngei lo. Ngei lo. Vawlei cung kan zuan hnawhmi fimnak ṭhawnnak fimnak vialte Lazarus a ngei lo. Nawl a ngaimi bak in thluachuah co. Thluachuah co. Thluachuah co i mirum pa cu vawlei cung fimnak thiamnak vialte ngei nain nawl a ngai lo. Lazarus a zawmtaihtu pa si. Abraham nih nangmah le keimah kan lak hur kaupi um e ti. Mirum pa nih a si ahcun ti keimah sinah rat khawh lo cun vawlei va kir seh. Mirum pa nih Lazarus kha a ming a pek. Mirum pa Lazarus kha vawlei va kir seh law kan nau le panga va chim seh. Lazarus nih nan upa cu hell ah ka hmuh ti din awk ngei lo tiah ka hal tiah va chim seh an i thleng dih ko lai a ti. Kha mirum pa nih Lazarus va kir selaw va chim selaw an i thleng dih ko lai tiah Abraham cawnpiak. Abraham na lehmi cu hitin a leh. Vawlei ah Bawipa na chiah dih ko ti cawnpiaktu ding. Nawl a ngaimi hna cawnpiak ding vawlei Bawipa na chiah dih ko e ti. Mithi giar hau lo. Moses man va kir selaw an zum hlei lai lo. Ruat tuah lo. Nawl a ngai lomi nih thil zumh a har ning hi mu. Nawl a ngai lomi nih khan Bawipa pekmi a zum hlei lo. Bawipa fialmi a zum hlei lo. Moses a kir zong zum lai lo, Lazarus a kir zong an zum lai lo ee. Bawipa nih nawl ngaimi zum dingah vawlei ah rian a fialmi an tampi ko. Ni nih Bawipa fialmi ka vun zoh tikah hin mu. Zu a ri tukmi hna rak hring ṭhan Bawipa thawng thawng kan chimh. Kei hon tanghra ka kai lio tanghra ka on hlan mu. Thawngṭha chimmi ka hawile pawl khi zu ri tuk le hrokhro tuk men tam tuk i evangelist pawl khi ka zawmtaih ning hna mak. Pakhat i thawngṭha chim kha pa kha a hmet in ka theihmi si mi hrokhrol pa. Pakhat cun kha pa ka hmuhmi si zu ri na ka hmuh. Pakhat pa cu ka ri ka hmai zu ri a ril mi pa si. Thlakhat rau lai lo, thlathum rau lai lo, zoh te tlau te la ka ti lamang tek tu kai chung vialte hi thawngṭha chimmi zawmtaih in ka khat. Tlung ka ka sual ka ti lai maw sual le ka porhlaw ka ti lai mu. Philippines phan 19 hnu ah Bawipa ka chim tikah ka rak kir i Kawlram ka zoh ṭhan a ze mirum pa mit bik rak ngei hi Lazarus mit ka ngei ṭung lo. Vancung pen a ca le talam e timi ka thiam ṭung lo. Ka zuam lai ti ka zuam mi ka hmu kho le zuam min hmu kho rak si lo zia mak. Atu cu Rangoon ah kum 30 kan um i kan nu he. Ka rak i zuam i ka rak hmuh lomi kha Bawipa nih a ka chim tik bu ka hmuh khawh. Bawipa cawnpiak in hmuh khawhmi kha kaa zuam i ka hmuh khawh bak lo. I zuam in hmuh khawh si lo zia ka pemh chin lengmang. Kha ka van chim ṭhan lai mu. Ka han. Khamhnak thawngṭha an rak ka chim i ka rak co i hrinṭhan ka rak co i kum 20 hlei ka rak co nain vancung pennak thawngṭha kha ka rak pemh lo. Khamhnak thawngṭha kan rak timi kha Jesuh Khrih biakam thar a sermi, Jesuh Khrih nih vailamtah zong thisen luantermi, Jesuh nih pa a nawlmi, Jesuh nih Pathian le minung karlak daihnak a tuahmi, Pathian fa a rak kan sermi kha an rak kan cawnpiak zumhnak nga vun pehmi ka co ve. Asinain vancung pennak ka rak pem lo. Vancung pennak cu ti Jesuh Khrih siangpahrang uknak chung na lut lai. Na lal Jesuh Khrih siangpahrang uknak chung na luh si ahcun Bawipa nih a ukmi pennak chung na luh si ahcun ti vancung pennak ṭhawnnak na co lai ti. Vancung pennak ṭhawnnak ka vun zoh tikah cun minung mit ka rak hmuh kho lomi kha sifak zohkhenh, ngakṭah ngaihthiam, misual ngaihthiam, damiah ngaihthiam, kan nautatmi ngaihthiam, kha vialte pakhat hnu pakhat a rai ka vun zoh hi tluk a harmi ho dah tuah kho lai tiah ka rak ruahmi kha Bawipa nih hi tluk a fawi zeihmanh lo ti. Ngaihthiam hi thazaang chuah hau lo, nawl ngai hau ti. Ngaihthiam thazaang chuah hau lo zia Bawipa ka cawnpiak. Ngaihthiam thazaang chuah hau lo, nawl ngai hau. Ngaihthiam fimnak chuah hau lo, lungput thlen hau. Ngaihthiam cu ti miphun ah um lo, nawl ngaimi ah um. Khuaruahhar in ngaihthiam miphun ah um lo, Lai miphun zong um lo, Lai miphun ah ngaihthiam um lo. Shan miphun zong ngaihthiamnak um lo. Kachin zong ngaihthiamnak um lo. Ka hmuhmi Kawlram ralbawi vialte ka ton hna i ngaihthiamnak nei lo. Kachin ralbawi zong ngaihthiamnak ngei lo. Yakhain ralbawi zong ngaihthiamnak ngei hlei lo. Shan ralbawi zong ngaihthiam lo. Kawl ralbawi zong ngaihthiam lo. Zei ralbawi hmanh ngaihthiamnak nei lo. Ka relmi cauk vialte vawlei cung cauk bawi choci vialte cauk ka relmi ngaihthiamnak nei lo. Taluk ralbawi Taluk ralbawi pa Sun Tzu nih zei ti raldo cu ti lih chim hmasa bik si ti i hlen si ti. War is a deception ti. Raldo timi paoh cu i hlen si ti. Sualnak kawl si ti. Ka zoh i ka rel lengmang i vawlei cung cauk ka rel mi Napoleon cauk ka rel. Lih si ti. Napoleon nih a chimmi zei a ti? Ka rak ṭhawn lio ah ralkap million ka rak uk i ti ana ka ngei. Atu ka rian a vun dih cun ti keimah le keimah ka uk kho ti lo. Ruat lo. A uk kho lo mi chung a rak mi pa te kha uk kho lo. Ralkap tantan ka rak uk kho i te tu ka thi le keimah le keimah ka uk kho ti lo. Mah le mah hmanh a uk kho lo mi pa ka si ka van thei ka hmai pa ngakchia pa hmanh ka chim kho ti lo e. Mah le mah uk kho lo nak tiang nawl ngai na kan hrawh. Nawl ngai ne hrawh zia mak tuk. Mak tuk. Cucu tuzan ah Bawipa ka zaangfah ka rak phanh tikah vawlei cung a rak ngaimi tu cu Laimi nih kan Laimi sia ka chim to lai mu. Na thawknak hme hmanh selaw a timi hi tangka tlawmte kan neihmi a chim duhmi si lo cu. Nawlngai kan i thim te chim duhmi si. Nawlngai thim cu hme tuk cu. Nawlngai tluk a hmemi zeihmanh lo. Sal he a lo cu. Sal khi kan pa le chan kan ka pu hi bawi rak si sal tampi rak ngeimi ka pu nih ka chimmi cu kan nih bawi cu ti kan ṭhawng tuk i vainam kan i pun minung kan kal i minung kan hmu i kan tlaihmi paoh kan sal an si kan sal an si hnu cun nawl ngai lo thah si ko ti sal nawl a ngai lo thah si ko ka pu nih rak chimmi ka ruat tu ka lung a hung pem sal kha thawknak a hme bikmi a sinak hme bikmi rak si cu Kei ka rak ruah tangka ngei lo kha hme ah ka rak ruah. Tangka rak ngei lomi, khuate kan rak simi, hriangpi ka simi khi a hme ka rak ruah sual. Kha ka si lo. Nawl ngaimi tang phanh hme bik si kha. Na thawknak cu hme hmanh selaw, nawl ngai aa thawknak. Na donghnak ngan tuk te lai. Kha ka vun ruah than te Bible ka vun rel te zei ti kan Joseph an zuar ah khin ziru a phan. Na unau um maw ti hal hna sehla chim ngam lai lo ziah u le nan thah cu te. Unau nih zuar bak i mah unau nih zuar i ramdang phanh cu a mak tuk e. Ni nih kan Laimi unau nih zuar i lamdang phanh cun ralbawi nih an kan zuar lamdang an phan. Tu le kan Laimi ramdang phan mi hal nih ho nan zuar ti so mi ong hlei nak zuar ti min tampi lai. Kanmah chan cu King Yun nih kan zuar an ti. King Yun ka huat caah, Ne Win ka huat caah, 1974 ah tlimi vialte kha Ne Win ka huat caah an ti. Nihin tiang numi cu Ne Win an huat. 1974 ah ramdang tlimi vialte Thailand ah ka ton hna i Ne Win ka hua an ti. Kanmah kan tli kanmah cu King Yun kan huat kan ti. King Yun ka thah hlan lo ka kir lai lo ko ram an ti. Atu lio tlimi hna nih kan me ong ka huat an ti ve. Mah kan huatmi a zuartu a kan hlonhtu Joseph cu a u le nan zuar bak aho nan huat ti usila ka u le ka huat ti sala a dawh ngai sinain Bawipa pemh ca zei ti Bawipa nih a ka thlah sia Bawipa nih a thlah zia midang nan zuar ko lo mah u le theng ma zuarter vawlei cungah hin midang nan kan zuar ah hin u le unau nan kan tlen lengmang cu unau timi hi unau timi hi Bawipa dawtnak a ngan deuh in chiah a foi tuk cu. Bawipa nak unau usa pek a foi ning hi. Curuangah a unau vialte kha bawmhnak hal khawh lo ding a kuat. Kha ka chim to lai mu. Joseph sining ah ka thah bak lai. Vawlei cung va chuak ve, minung va si ve, mah unau hmanh i zuar cu ka nun man um lo, zeidah ka si lai? Ka nun man um lo tiah ka ruat lai, ka thah bak lai. Laimi tampi cu harnak tlawmte kan ton cang, thah kan i tim cang mah le mah. Ka van a chia tin kan thok. Nawl a ngai lomi Bawipa ngai Bawipa pem lomi hna nawl a ngai lomi nin ka van chia tin thok lengmang si. Joseph nawl a ngaimi pa cu ka van a chia ti bak lo. Nawl ngai a zuan hnawh. Aa thawknak bak kha a hme bik in aa thok i nawl ngai aa thok i a donghnak a ngan taktak tikah Kawlram i zohsing an zoh bantuk keimah can sang ka u le ka than hna lai ti lo. Cung a phanh tikah a u le an ra i zeiti Bawipa nih a ka kuat. Ka u le kan ngaihthiam ni hna ti. A u le nih khan nawl a ngai lomi nih nawl a ngaimi pa ṭhawn dang an pem lo. Nawl a ngai lomi u le nih khan Joseph nih a kan ngaihthiam lai timi an zum kho lo. An zum kho lo. Nawl a ngai lomi nih mi an zum kho lo. Joseph nih le a ngaihthiam ni hna. Nawl a ngaimi nih hin ngaihthiam ni sina nawl a ngai lomi nih an ngaihthiam kho lo. Zei an ti? An pa thih lai tiang Joseph an zum lo. A u le nih khan an pa khan cun ka pa na thi cang lai bawmhnak kan in hal. A pa rak ka hal u an ka hal lai. Kan naupa Joseph nih kan ngaithiam lai lo. Curuangah nangmah nih chim ta law ka thi hnu ah ka u le teirul ka cham lai lo tiah bia i kam law tiah kan ti piak lo an ti. Elo ati Jakob nih Joseph cu Joseph ra tuah ti kha Ka thi cang la ka fa. Bia kan hal lai mu. E ka pa rak ka hal. Ka u le teirul ka cham lai lo te ka hmai bia i kam law. Tiah Joseph a ṭap ti si. Nawl a ngaimi nih fei tein tuahmi khi nawl ngai lomi nih an zum kho lo. Ni nih Bawipa nawl ngai lomi nih an zum kho lomi cu Bawipa nawl ngaimi khan zum kho lo. Bawipa nawl ngaimi nih hin teirul cham timi an tei dih. Lehrul an tei dih. Huatnak an tei dih. Cucu an ṭhat caah le an fim caah si loin nawl ngai su. Cu vun chim rih lai mu. Finland pawl an nun ka va zoh tikah Bible ca ka vun pehmi cu Simeon cu ti a tefa kha Israel mi lakah thluachuah copi hna i ti Mirang holh ahcun the land was spacious. Simeon te an comi ram cu a kau taktak. And the land was peaceful. An ram cu a dai taktak. Nyingchian e. And the land was quiet. An ram cu quiet le peaceful mirang holh ahcun peaceful timi cu daihnak. Quiet timi cu a dai. Lai holh ahcun thei hlah mu. Kawlram khi nyingchan kan herh taktak. Daihnak zong kan herh taktak. Zeiruangah kan zei ti? Nawlngaimi um hau. Nawlngai lomi nih ram an daihter kho lo ti si. Mana khan chi a ti pui ha တိုင်းပြည်ဖျက်ဆီးတယ် Cucu tutan ah khan Bawipa ka zaangfah i Korea le Japan le Korea le Japan le Taluk Bawipa ka zaangfah i tahchunhnak ka vun hmuh. Taluk nih zei an kawl timi ka hmuh. Korea nih zei an kawl timi ka hmuh i Japan zei an kawl timi ka vun hmuh tikah ka hmuhnak zawn te ka chim tawn lai mu donghnak ah. Taluk cu ti Mao Zedong nih Khrihfa pawl an zia ṭha lo. A hmaan ko. Biaknak le Khrihfa kan zia ṭha lo. Kei zong ka ti ve. Tulio i vawlei cung i a zia chia bikmi Khrihfa kan si. Biaknak le pennak lut lomi kan zia chia tuk. Mao Zedong nih Khrihfa an zia ṭha lo ti. Russia ram i Russia ram i communist ram a rak dirnak hi Khrihfa ruang a si ti si. Russia ram i Khrihfa an rak si. Russia ram i Khrihfa an rak si an zia ṭhat lo ca communist a dirmi si ti si. Russia ram Lenin nih hin Khrihfa an zia ṭha lo timi a pemh. Karl Marx nih Khrihfa an zia ṭha lo timi a pemh. Zeiruangah Khrihfa thleidannak kan nei, zia ṭha kan nei lo. Culawng ni nih nan nan ram tu Denmark le Finland te Khrihfa an duh ti lo. Biaknak lei kan si caah biaknak lungput ngeimi an zia ṭha lo. Bawipa nawl ngaimi an zia ṭha. Kha Taluk cu Mao Zedong nih Khrihfa an zia ṭha lo tiah thah hna. Atu cu Khrihfa an zia ṭha lo tiah thah hna i Taluk cu tu hi Khrihfa vialte hi Taluk min ahcun underground ti si nawl a ngai lomi Khrihfa hi underground ti si nawl a ngai lomi Taluk acozah nih zei a rel lomi hmapung nih a pek lomi an si underground hmapung nih ngei lomi cucu tu hi Taluk cu Khrihfa um kho lo caah Bawipa nawl ngaimi an um. Vancung pennak lutmi vancung pennak lutmi Taluk ram ah tu hi Khrihfa an um i zeitik hmanh Khrihfa ka si an ti lo. Khrihfa ka si ti lo an um i Bawipa nawl bak an ngai ti si nunnak an pek. Atu hi Taluk ram ah Khrihfa ka si timi lo in Bawipa nawl ngaimi tan za thum an um ti si. Tan za thum. Vawlei cung Bawipa nawl ngaimi tam biknak ram sang ti si. Vawlei cung i Bawipa nawl ngaimi a tam biknak ram cu Taluk si ti si tan za thum. Kan nih Taluk kan ṭih tuk i man in Bawipa nawl ngaimi tan za thum an um. Vawlei cung minung nih kan ṭih tuk nak hmun ah hin Bawipa nawl ngaimi an um lengmang cu. Lengmang. Kha pahnihnak. Korea. Korea tu hi Khrihfa tongse ah khan hon phan. Buddha za khun se. Buddha Buddhist za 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 khainung 70 an si. Khrihfa za khainung 30 an si. Bawipa nawl ngaimi panga lawng si ti si. Bawipa nawl ngaimi cu 5%. Khrihfa 30. Buddha 70. An kan chimmi cu Bawipa Khrihfa si lomi 70. Khrihfa 30. Cu Khrihfa 30 lakah cun Bawipa nawl ngaimi panga an si. Cu panga nih Korea an hruai ti si tu hi. Korea ram a hruaitu hi panga an si ti thluachuah an cotu. Kha. Atu Japan nih khan Korea thluachuah cawngmi kha hmuh tikah amang a khuaruahhar. Japan cu siangpahrang nawl an rak ngai tuk nain Bawipa an thei lo. Japan nih hin Hirohito nawl an rak ngai tuk. Japan hi vawlei cung nawl ngai bikmi an i tel nain Bawipa an thei lo. Bawipa an thei lo. Cu ruangah nawl a ngai bikmi Japan hi Bawipa an theih lo caah Korea thluachuah comi hmuh tikah khuaruahhar tuk zei ruangah nawl ngaimi nih thluachuah co ding timi an theih an i fian. An i fian nain Korea kha thluachuah comi hmuh tikah ziah Korea siangpahrang neih ṭung lo nawl ngai ṭung lo zei thluachuah co khawh ti si an i fian. Cu tikah zei an ti? Korea thluachuah comi hi zeidah si ti an kawl ti si kawl. Korea cu tu hi thluachuah comi hna cu an kalnak kip hi thluachuah an pek ti si cu. Japan an hmuh zong thluachuah an pek. Japan in hmuh zong thluachuah an pek. An ral in an hmuh zong thluachuah an pek. Miṭhalo an hmuh zong thluachuah an pek. Sifak an hmuh zong thluachuah an pek. Zu dingmi zong thluachuah an pek. Mifir zong thluachuah an pek. Harsa mi zong thluachuah an pek tikah kha Japan nih hmuh. An hmuh tikah lih tiah an ruah. Korea mi an kalnak le thluachuah an pekmi lih si tiah an ruah. Lih. Lih an ruah. Cu tikah Japan sibawipa nih a test ti si. Japan sibawipa mifim pa nih a test ti si. Korea pawl an kalnak bia thluachuah an pekmi hi lih si. Tiah kan ruahmi a si tak si tak lo ka test lai tiah ti ti si. A test. Zeidah tuah? Japan sibawipa nih minung panga panga then ti si. Panga panga a then i panga ka ka chia i ka le panga a chia i panga nawl ngai lomi ka le chia. Ka le panga nawl ngaimi a chia. A chia i ti kha kan a chia pek ti si. Nawl ngaimi panga kha ti kha nan kaan thluachuah pe to. Korea pawl bantuk khan mu thluachuah kan pek thluachuah kan pek na ṭha tuk na zia ṭha ti to. Nan sining tein chim to ti chon to ti. Nawl ngaimi panga kha ti a chon an chon. Hi kal nawl ngai lomi pawl nih khan ti kha na chia tuk na thur tuk na zia chia tuk na thur tuk na ṭha lo tuk a sei na si tiah chon to an chon ti si. Ti a chon ta hna Japan pa nih khan an chon dih hnu ah ti a vun test tikah cun ti nawl ngai lo pawl ti a chonmi na ti an chonmi ti ha zo tikah a sei bak a cang ti si ti kha. Hi nawl ngai lo thluachuah pekmi ti kha crystallize a cang ti si a thiang tukmi a cang ti si. Japan pa nih zei ti Bawipa thei lo caah minung kan ka hi a ṭhawng tuk. Minung kan bia hi a ṭhawng tuk. Thluachuah pekmi hna thluachuah pekmi hi a si taktak. Chianhsami chianhsami a si taktak timi a chuahpi si tu ca an chuah. Japan pa duhsah te Bawipa theih te lai. Ni nih nawl a ngai lomi nih kan ram chiat kan sermi hi a si taktak ti si. Atu Kawlram chiat kan ser, uktu chiat kan ser, mifim chiat kan ser. A tlung taktak ti si. Japan pa nih hmuh cang. Hi kal nawl ngaimi nih thluachuah an pekmi a tlung taktak ti si ti hmanh aa thleng ti si. Kha ruat to donghnak ka chim ta lai mu. Na thoknak hmei hmanh selaw na donghnak ngan lai. Tu Bawipa nih kan zang kan nupa Kawlram ah tu kan lut di kum 30 thluachuah kan pek. Thongkhat zakua 40 ah Kawlram kan lut. Thluachuah kan pek. Ka kalnak kip thluachuah ka pek. Thluachuah ka pekmi thluachuah co le lo ka thei lo ka pek. Kum 30 thluachuah ka pek tu hi miau ta kung cu thluachuah co bak. Thluachuah co bak. Zeitin miau ta uktu pawl nih miau ta kung thluachuah co tuk ti si. Atu i Rangoon ah inn man a kai bikmi miau ta kung ti si. Kan umnak hi inn man a kai bik ti si. Zei an ka ti uktu pawl nih nanmah Laimi nan umnak inn thil man a kai tuk ee thluachuah an co tuk ti si. Aw si maw? Laimi hi zeidah nan tuah hi tluk thluachuah an co thei hlah. Bawipa kan duh. Siloin nan tuahmi um ko lai. Laimi an tuahmi um ko lai hi tluk thluachuah an comi hi ti si. Ni nen Laimi tampi hi na rak um mi hna hi Laitlang ah ngakṭah nuhmei santlai lo sifak tete khi Bawipa theimi khi tu myo kan phan i kanmah le kan ti khawt nih kan i thoi inn ah kan i pum inn ah thla kan cam he ta thluachuah kan pek ve cu kanmah ti thei ti thei ti khawhmi te kan tuah ve. Zeihmanh a harmi kan tuah khawhmi um lo. Myo thluachuah co thluahmah ko. Cucu ka vun pemh hnu ah tu kei zei ka tuah Kawlmi khua ka va kal Kawlmi thluachuah ka va pek hna. Phungki thluachuah ka va pek. Atu hi phungki thluachuah ka pek ka pek tu phungki pawl ka sin an ra i atu dan kan nan sin ka rat lai hi phungki pa he kan i kom i phungki pa nih a dum bak tu ka zorh. Cu phungki dum a ka zorhmi hi khuaruahhar si nan nan hmai le nan thei ti lai mu. Laksawng pek bantuk ah ka pek. Lapphak ti din bantuk ah ka dinter. Atu le Bawipa kan khua ka tlawn mi hi voikhat ka tlawn ah hin dollar thong 30 thong 40 ka ngah ko. Laksawng ka pek mi hi. Phungki pa nih a dum eka pali le cheu kha dollar thong 40 ka pek. A inn he ruat tuah kha. Phungki pa dum eka pali le cheu inn pahnih a telmi kha thong 40 thong hnih na ka pe law na ka caw law ti. Mi nan ka chim i siapa Khrihfa ho hmanh nan cawng ngam lai lo. Ti si oh Khrihfa an cawng ngam lai lo. Buddha bata ho hmanh nan cawng ngam lai lo ti ziah ka ti. Buddha bata an cawng ngam lai lo. Buddha ta cu phungki in cawk an ti tuk ti si. Khrihfa ho men cong lo Khrihfa cu phungki an fuat tuk ti si. Kei phungki ngei thim ka cawk. Tu phungki pa kha kan cawk lai ka ti. Tu ka phan lai ka cawk ko lai. Voi kha ka tlon ni kha nga mi lakphak man in ka cawk ko lai a dum cu. A dum lo ka ngai lo phungki ka ngah chili lai minung tampi ka ngah lai. Mi nih zei ka ti siapa cu phungki hmun na cawk cang ca phungki inn vialte cu na biak ve lam ti biak hlah e. Asia phungki vialte nan hrawh lai Jesuh Khrih ka khamtu te man tar lai tar hlah e. Tar hlah e. Lengle tar in bia Bawipa bia khiat kha phungki in kha ka cawk lai phungki pawl kha ka um tar hlah lai. Kawlmi ka um tar hna lai. Kawlmi cu phungki sin um an i nuam tuk kha thawngtha bia ka chimh hna lai. Si lo. A zawmi ka damter lai. A tlumi ka dirter lai. A ke fakmi ka damter lai. Ka ngaihthiam pawn dam ko lai i Khrihfa lu ti hau lo amah pei la pei te lai ka hong hman a cit te lai kan. Lu lo te nawl hau lai lo. Amah te a pei te ko lai. Kham hman kan kham kho lai lo. Zei ti Jesuh nih vancung pennak cu ti tong hmang lo na phuang i tong hmang lo min lut kha. Bawipa ṭhawnnak a kal hnu cun mi hi a dai tuk an timi zong ral ṭha tuk cu mu. A lang mai lo timi zong rak zuang ko lai. Aa thleng lo nih an thleng ko lai. Cu ruangah pei Finland ka va phanh hnu ka pemhmi cu na kalnak thluachuah pek lo timi hi a hman tuk hi te. Atu cu Finland cu thluachuah petu an rak um lai i keimah ka rian zong si del lo na ka pek ve ko. Kaa thawh ve ko. Finland thluachuah ka pek ta. Timbo cung thluachuah pek ta Finland thluachuah kan pek thluachuah kan pek thluachuah kan pek. Motor cung Finland thluachuah kan pek thluachuah kan pek. Ka hmun thluachuah kan pek. Na ram si lo poi lo. Thluachuah rak petu hna ka bawmh hna. An dun ka cawn. Kawlram ka phan lai hmai lei ka va phan ni bang thluachuah ka pek lai Kawlram ka kalnak kip thluachuah ka pek lai. Philippines ka rak rial lio vanlawng cung Philippines thluachuah ka pek ta. Bangkok thluachuah ka pek ta. Kawlram thluachuah ka pek. Na kut ah thluachuah um maw? Um lo um lo zong poi lo ka pek. Bawipa na ka pek. Ka ngei le ngei lo ka thei lo. Ka pek ko. Bawipa thluachuah pek pek ko seh. Amen.